Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Yang saya muliakan tetamu jemputan kita bagi siri wacana ke-10 Atma hari ini. Yang tak lain dan tak bukan pakar bidang kita Dr. Nuria Muhammad yang sekarang ini bersama dengan kluster tarbiyah dan persuratan Islam Nadwa Ilmuwan Abid yang saya kasihi para peserta wacana Atma pada hari ini. Sebelum kita mula majlis ilmu ini, marilah kita bersama-sama membuka majlis dengan surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hari ini kita akan bersama-sama mendengar ilmu perkongsian daripada Dr. Nuria tentang satu siri wacana yang bertajuk Sudah Jawa atau Belum Jawa. Kalau nak tahu apa isinya, insya-Allah kita akan bersama dengan Prof Nuria seminit sahaja lagi. Tapi sebelum tu Prof, izinkan saya perkenalkan Prof. Dalam masa seminit je Prof Jangan panjang-panjang ya, kata fellow utama Atma UKM cukup. Prof Nuria ini orang Sabak Bernam dilahirkan di Sabak Bernam dan merupakan seorang tokoh yang telah menabur bakti daripada muda sehinggalah sekarang, daripada timur sehinggalah ke barat. Prof, saya baca Prof punya CV tu tarik nafas saya. InsyaAllah doakan saya juga dapat menabur bakti macam Prof. InsyaAllah. Prof juga merupakan alumni UKM, bukan orang asing pada UKM. Daripada muda ikut di UKM hinggalah bersara Prof. Ya, betul. Bersama UKM. Alhamdulillah. Jadi Prof, saya serahkan skrin ini kepada Prof untuk membimbing kami pada hari ini. Silakan Prof. Okey, terima kasih Dr. Ros. Saya panggil Ros sajalah macam bayi anak-anak saya saja ni ya Ros ya. Okey, kita lebih mesra, tak kenal maka tak cinta tu dia. Jadi sebenarnya pernah saya dihubungi oleh Ros dan Bazri dan Prof Awang, Datuk Awang juga. Jadi tentang pengajaran bahasa Jawa. Saya kata susah juga nak mulakan ya kalau kita nak buat kata-kata tentang pengkajian sastra Jawa ataupun teks-teks Jawa, kita harus kenal siapakah Jawa itu. Ini penting. Itulah kata pepatah tadi, tak kenal maka tak mesra maka tak cinta. Jadi sebab itu saya kenalkan siapakah Jawa itu sebenarnya. Sebab di Malaysia ni ya Ros ya, Ros lagi Suhaini dan saya tengok nama ramai di situ tu, Dr. Junaidi juga. Dan sebenarnya Jawa kalau di Malaysia ini bukan satu yang asing ya, bukan satu yang asing. Sebab kalau di Selangor ini juga kalau kita pergi ke Tanjung Karang atau Sabak Bernam misalnya, kita lihat banyak perkampungan Jawa dengan nama Kampung Jawa. Itu dia. Kalau di Johor begitu juga dan di Perak pun ada bahagian-bahagian Datuk tentang tempat lahirnya Datuk Dr. Siddiq Fadil misalnya di situ. Dan hari ini juga kita kehilangan seorang tokoh Jawa juga iaitu pelajar ataupun pensyarah UKM Fakulti Islam Profesor Datuk Dr. Hailani Mudi Tahir. Hari ini meninggal ya, kata agak sedih juga. Jadi satu-satu pergi dan begitulah. Dan saya juga sudah dapat boarding pass, saya tak tahu bila akan naik, itu dia sebagainya lah ya. Baik. Persoalan yang pertama ya, soalannya ialah wis Jawa apa turun Jawa. Jadi kita nak berkenal dulu. Sebab kadang-kadang bila kita berjumpa atau bersua dengan orang, saya boleh mengesan apakah dia itu, siapakah orang itu, adakah dia seorang Jawa atau seorang Kelantan atau seorang Kedah. Dia ada satu rima atau intonasi yang tersendiri. Ya, kalau orang Kelantan pun kalau dia menggunakan bahasa Melayu, dia ada lenggang-lenggok dia tu, ada Kelantannya di situ. Saya teka. Betul ke? Betul dia itu. Jadi sama juga dengan Jawa ya. Jawa ni kalau kita lihat atau kita berbicara dengan mereka atau mengobrol dengan mereka ya, artinya dia ada, kita boleh mengenali dia itu adalah sosok Jawa.
ya, sebabnya dari sebutan-sebutan tentang konsonan dia, tentang vokal dia amat terasa. Ya, misalnya orang Jawa itu lebih menekankan bunyi-bunyi, ya, bunyi-bunyi yang bergetar misalnya. Pinter, mesti R tu mesti bunyi. Dia mesti bunyi ya. Misalnya katakan batok, dia mesti ada. Dia banyak sebutan-sebutan di sini. Ini sebagai contoh lah ya. Okey. Dan tentang tajuk pada hari ini pun sudah beberapa kali saya hidangkan, saya sajikan buat peminat bahasa Jawa. Satu pemula sekali saya bentangkan sewaktu di Melaka, yang mana orang Melaka minta saya terangkan siapakah Jawa. Ini oleh kelompok manusia Jawa atau penduduk Jawa di kampung Alai Melaka. Ada. Dan mereka sebenarnya ingin membangunkan satu replika tentang suasana Jawa. Itu menarik. Dan saya kata untuk menaikkan, untuk merealisasikan tentang nuansa Jawa itu harus punya 5 perkara yang tercatat dalam buku Kekawin Negara Kertagama. Ada ya, artinya tidak tinggal dengan candi, tidak tinggal dengan gertak, tidak tinggal dengan pohon waringin yang mengayomi, melindungi. 5 perkara di situ ya, ada ya. Baik, kita teruskan di sini. Itu sebelum saya lupalah, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Atma, Bazri, Rose, Yanti, pertama terlebih lagi kepada pengarahnya Datuk Seri Profesor Dr. Awang Syariat. Okey. Walaupun beliau tu menekan nama Melayu, nama tidak ada nuansa Jawa nama, tidak ada. Sebab Jawa tu namanya selalu ada O ya, Wardiman, Sukiman, Suparman. Kita tahu, itu mestilah Jawa di situ kan. Itu dia. Baik. Jadi hari ini kita lihat Wis Jawa atau Durung Jawa sudah. Wis tu sudah ya, belum tu durung. Dan bila berbicara orang Jawa itu tidak menggunakan durung, digunakan istilah urung ya. Cuba kita klik, kita buat yang slide yang pertama. Silakan Yanti atau Rose atau siapa saja yang pertama, cuba. Okey, Yanti tukar. cuba tekan yang pertama, slide yang pertama ada. Okey, pendahuluan. Dan kita lihat ya, gambar yang saya paparkan di situ ialah gambar sosok manusia Jawa yang ada di Jogja. Ini ialah daerah keraton kebanyakannya, dan ini pakaian blangkon dan suljan daripada pakaian, dan kain selalunya berkain batik. Itu dia. Lelaki perempuan berkain batik kalau aslinya, tetapi wiron iaitu lipatan yang di depan tu agak berbeza. Kalau perempuan itu lebih kecil, lelaki itu lebih besar. Dan blangkon yang pakai itu atas tu dia berbeza antara Jogja dengan Solo. Kalau Jogja dia ada pentol, dia ada macam begitu ya, kata di belakangnya, tetapi kalau di Solo itu dia pipih di belakang. Ini sebagai satu identiti yang sendiri. Dan wanita itu pun terperhatikan, terutamanya pada mereka yang ingin berkahwin ya, waktu menanti hari utama mereka akan adakan hiasan seperti hitam di dahi, dibuat macam lengkup begitu. Ini sebagai contoh yang amat menarik pada saya lah. Okay? Dan cuba lagi sambung terus. Okey, saya bacakan di sini. Ini saya kutip daripada buku Marbangun Harjo Wirogo ya. Lama sekali, 80-an. Mereka orang Jawa itu semua orang Jawa itu berbudaya satu. Itu dia. Di mana saja mereka menyebar, di mana saja mereka berada, mereka berbudaya satu ya. Mereka berfikiran dan berperasaan seperti moyang mereka di Jawa Tengah dengan kota-kota Yogyakarta dan Solo sebagai pusat kebudayaan. Baik mereka yang masih tinggal di Pulau Jawa maupun yang sudah menjadi warga negara Suriname atau mereka yang sudah menemukan tempat tinggal baru di daerah-daerah transmigrasi di luar Jawa. Itu sebagai contoh ya. Intinya keadaan Jawa itu kita akan kelihatan di situ ya. Walaupun mungkin dari segi bahasa kalau sekarang ini kebanyakan sudah hilang, boleh katakan, sebab saya mengadakan beberapa penelitian seperti di Johor misalnya. Saya menghasilkan satu buku di sini, contoh ya, satu buku di sini, ni tak boleh nampak semua saya rasa, tentang masyarakat keturunan Jawa Johor, dan buku ini terbitan Yayasan Warisan Johor. Jadi
bila saya berbicara dengan mereka, kebanyakannya mereka yang generasi muda sudah tidak boleh berbahasa Jawa. Walaupun bentuk mokok, katanya bentuk yang biasa saja. Bentuk biasa tu katanya, misalnya kita tanya nama kamu siapa, kita nanyakan jenengmu sapa. Itu pun kadang mereka agak sulit untuk menjawab. Tetapi pada usia yang agak berumur, katanya mereka yang berumur, yang berusia dah 50-an tu, mereka boleh berbicara mokok, tetapi bentuk keromo inggil atau yang halus itu agak sudah kurang. Itu dia ya. Ini penelitian yang saya lakukan ya. Teruskan tak apa. Ini kita terus baca, buang masa. Teruskan lagi. Okey. Petikan tu memperlihatkan orang Jawa itu walau di mana berada jiwanya masih lengket. Lengket tu katanya masih lekat. Itu jauh perkataan lengket. Ya, pada saya sebab saya orang Jawa ya. Bila saya menggunakan perkataan lengket itu katanya agak lebih bermakna pada saya. Saya dapat merasakan lengket. Kalau lekat tu macam lekat boleh cabut balik. Kalau lengket tu susah sangat. Kata Patah Melayu, cinta itu umpama paku lekat di papan. Itu begitulah umpamanya tu. Lengket bahasa saya. Okey, dengan budaya Jawa. Cuba lagi teruskan. Ini Melayu ya. Ini Melayu. Ini dengan terengkolok Melayu. Okey. Masyarakat Jawa yang ada kini semuanya sudah berbaur dengan masyarakat setempat dan mereka tidak menjadikan Jawa sebagai kiblat mereka. Sekarang tidak ya. Mereka kini dikenali sebagai Melayu dan mempunyai hak yang sama sebagai orang Melayu. Maaf tu ejaan salah. Sebab saya mengimbau kembali masa saya tahun 50-an. Nenek saya, atuk saya berasal dari Jawa, Jawa Tengah, Desa Mangon Weni Gombong. Itu datuk saya. Jadi di rumah setiap orang Jawa pada waktu itu, saya perhatikan, saya masih ingat, ialah gambar Soekarno dan isterinya, Fatimah Wati. Hatta dengan isterinya, artinya semangat tu masih lagi dengan kejawaan. Jadi di rumah memang pasti menggunakan bahasa Jawa, makan seharian juga menggunakan bahasa Jawa dan dia terperanjat pun menggunakan bahasa Jawa. Jadi semuanya Jawa di situ ya. Jadi siapa yang mengikuti hari ini, saya nakkan anda bersedia boleh memberhentikan saya, katakan nak bertanya sikit, boleh. Saya lebih suka santai begini ya, tidak saya monotonous, saya seorang je bercakap. Boleh ya, Suhaimi siapa? Silakan Rose semua. Silakan ya. Okey. Baik, kita slide yang seterusnya. Okey, perubahan ini berlaku selepas konfrontasi antara Malaysia dan Indonesia pada tahun 60-an. Dan selepas ini barulah nampak gambar-gambar itu sudah tidak ada di rumah kakek saya. Panggil kakek, nenek atau mbah. Itu dia perkataan tu. Sebelum peristiwa sebut rumahnya, itu ada gambaran tu. Saya dah terangkan tadi. Sebab apa? Soekarno itu adalah sebagai daya pembuak semangat. Saya istilah perkataan pembuak yang menaikkan semangat. Itu dia ya. Jadi saya gunakan bahasa yang begini biar nampak agak lebih ini ya. Itu dia. Baik, teruskan lagi. Berhubung dengan tajuk yang saya paparkan, sekadar menanyakan siapakah soal itu Jawa atau belum Jawa. Ini merupakan sebagai satu persoalan ya. Teruskan lagi ya. Jika tanah Melayu seorang sudah dikatakan Melayu, itu sudah ya, sebab dalam katalah puisi Osman Awang, dia kata Banjar itu Melayu, Sunda itu Melayu misalnya, semua itu Melayu dan Jawa juga Melayu. Ini menarik ya, kalau saudara boleh baca puisi Osman Awang tentang Melayu, amat menarik. Sebenarnya kita ini ialah satu rumpun dalam lingkungan kolam renang yang besar, itu saja. Kita bukan yang transmigrasi atau apa, ialah kita sebagai berenang ke tepian yang pinggirnya semuanya sama di situ ya. Cuba teruskan lagi. Ya. Dari segi fizik, ini dia. Mungkin ya, tapi dari segi budaya, fizik tu artinya ialah tentang bagaimana rona rupa orang Jawa. Itu dia. Mungkin ada sesuatu bila kita lihat ya, sebab memang ada dari satu kajian yang saya buat dalam buku ini ya, dalam buku yang terbit di UKM sendiri ya, memahami pemikiran Jawa tu, iaitu saya tuliskan juga The Java Man di situ. Itu yang agak bentuk muka tu ya ada satu yang istimewa di situ. Tetapi kalau kini kita lihat ya, seorang keturunan Jawa atau Melayu atau Banjar atau Bugis, semuanya sama kita.
sama. Sebab yang menyatukan kita sini adalah agama kita, anutan kita, kepercayaan kita. Itu dia. Baik, teruskan. Okey. Dalam bahagian bahasa dia, persoalan tentang Jawa atau belum Jawa, dia berbeza dengan Melayu ya. Kalau Melayu tu dikatakan seorang itu bila sudah masuk memeluk agama Islam, dia dikatakan sudah Melayu. Itu dia agak beza. Jawa tidak begitu ya. Artinya yang maksud Jawa itu ialah dari segi budaya, itu dia. Keterampilan, budaya pemikiran, budaya kehidupan, itu semua sekali ya. Baik, teruskan lagi. Kita sering mendengar, ini dalam Melayu selalunya, tentang pertama ialah seseorang untuk mengenal seorang itu dari segi bahasa dia, pertuturan dia, perlakuannya, itu dia ya. Sebab dalam Melayu banyak perkataan-perkataan seperti ini tak gerti bahasa lah, gila-gila bahasa lah gitu ya. Jadi ini alat itu dia. Tapi pada Jawa tu bahasa tu ialah merangkumi segala aspek pada saya. Bukan hanya pertuturan, untuk berhubungan antara seorang dengan seorang misalnya ya. Teruskan lagi. Okey. Dalam tradisi masyarakat Jawa juga adanya unggah-ungguh bahasa. Ini dia. Artinya dalam bahasa Jawa itu, seseorang itu harus tahu di mana dia menempatkan dirinya. Kalau dia seorang tua, itu sebab dalam pepatah Melayu pun ada, yang tua dihormati, yang muda disayangi. Kalau Jawa pun begitu juga. Artinya kalau misalnya dia ada istilah unggah-ungguh, artinya ada tingkatan bahasa di situ. Kalau kita berbicara dengan orang yang lebih tua, kita harus meletakkan diri kita itu bagaimana? Kita harus menghormat yang tua itu. Dan kalau lalu depan orang tu pun harus tunduk ya. Nyuwun sewu, macam maaf, lalulah itu dia ya. Kepareng, istilah-istilah begini. Tapi sekarang anak-anak muda boleh katakan sudah terlepas, sudah dari akar budaya. Itu yang kelihatan di situ ya, katakannya. Baik. Dalam penggunaan bahasa ini, saya tengok di bawah tu, saya besarkan, saya bolkan, sejajar dengan inilah wujudnya tingkatan bahasa seperti ngoko, madio dan kromo, bersopan santun dan bertata krama sudah menjadi dasar dalam interaksi sama ada masyarakat Jawa dan Melayu. Ini penting. Jadi bagaimana kita berakhlak, bagaimana kita beratika ya, untuk menampilkan diri kita itu sebagai seorang manusia ya. Sebab istilah Jawa ini dan Melayu juga sama, Daddy Wong. Daddy Wong. Ya, mungkin yang Jawa boleh ingat itu Daddy Wong, jadi manusia, jadi orang. Itu dia. Perkataan orang tu luas maknanya. Bukannya orang sebagai patung atau orang yang boleh sebagai boneka yang boleh dipermainkan di situ. Baik, teruskan lagi. Lagi, cuba, okey. Bahasa Jawa, tu dia. Bahasa yang dituturkan oleh hampir 60 juta penduduk Indonesia. Memang betul. Kalau saudara pergi ke Pulau Jawa, kebanyakannya boleh berbahasa Jawa. Itu dia. Walaupun ngokok ya. Tapi kalau di Jawa Barat, di Jakarta misalnya itu, dia ada bahasa kelompok bahasa Betawi, bahasa Sunda. Itu dia. Sunda agak berbeza dengan Jawa. Itu dia. Dan Jawa juga banyak berbeza cara pengucapannya. Ya, misalnya kalau Jawa Tengah, Jogja, Solo itu kebanyakan guna o, opo, ya, ora, opo ya. Tetapi kalau Jawa daerah Gombong, jadi agak berbeza. Mereka menggunakan ngapak, agi ngapak. Ya, orang ngapak itu punya berbeza. Jadi ini mengikut lingkungan atau batas daerah mereka asal mereka itu. Jadi kebanyakan di Malaysia ini saya perhatikan Jawa yang ngapak-ngapak ini yang menggunakan bahasa bukan O ialah daerah Sabak Bernam. Itu ya. Siapa yang ada di antara kita ini yang ada berasal dari Sabak Bernam, kebanyakan menggunakan bahasa A. Tetapi kalau mereka yang berasal dari Jawa Timur, mereka menggunakan banyak O tapi agak keras sedikit. Ya, seperti katakanlah dia Ponorogo, itu meletup-letup bunyinya agak keras di situ kan. Berbeza di situ. Ya, teruskan lagi. Okey. Kehidupan masyarakat Jawa umumnya
sering menjaga keharmonian dan akan cuba mengekalkan toto kromo warisan sebagai kesejahteraan. Okey, dari istilah ini ada perkataan emban rasa. Jadi orang Jawa tu sentiasa menjaga hati orang, menjaga hati tamu. Dia sentiasa begitu, sentiasa berlembut. Kalau saudara misalnya pergi ke Jawa ya, Pak bisa bantu Pak? Oh bisa. Belum tahu boleh ke tak boleh ke, tapi dia akan jawab, oh bisa. Katanya dia cuba menjaga hati kita supaya tidak kecewa. Itu satu. Ya. Dan keduanya pun kalau kita dihidangkan makanan, katakanlah dia, bagaimana masakannya? Oh enak sekali. Jadi kita terpaksa, artinya kita etok-etok pada Jawanya. Kita mengajukan sesuatu yang menyenangkan hati orang. Itu tidak salah pada kita ya, menyenangkan hati orang yang akan memberikan senyuman kepada orang itu, melegakan. Itu dia. Jadi ini dikatakan cara menjaga kesejajaran. Itu menarik sebenarnya. Ya, jarang saya mendengar orang Jawa itu yang kadang kalau terpijak pun dia akan kata pijak ke tidak, dia akan nyuwun sewu kakinya dipijak, lembut situ ya, katanya dengan cara lembut, tetapi dalam kelembutan itu ada kekuatannya. Itu di situ ya. Cuba lagi tukar yang lain. Okey. Kita lihat di sini ya, itu dia. Bahasa ngoko adalah bahasa digunakan oleh golongan yang sebaya, akrab. Dan saya kira ni gambar-gambar lain pelajar ni tak nampak, yang pendengar tak nampak ya. Ros, okey. Iaitu bahasa yang biasa je ya. Kalau kita di desa atau kalau di kelompok Jawa, pagi kadang orang tanya nak berjalan, arep lu ngendi kowe? Itu kalau sebaya. Kalau yang tidak sebaya, ibu arep lu ngendi? Itu dah hal bahasa ngoko ya, tapi seharusnya bila menghormatkan orang tua itu kita akan menggunakan ibu badhe tindak pundi. Itu dia. Ini agak berbeza sedikit ya, itu dia. Jadi yang mendengar ceramah saya ni kalau boleh Junaidi ke siapa, saudara boleh ini ya. Ya boleh berinteraksi dengan saya. Jangan saya seorang saja. Saya lebih suka sebab saya cikgu ya, saya bila di sekolah di mana bahasa Jawa, saya mengajar di UKM, mengajar di UM, berinteraksi dengan pelajar. Saya suka begitu hidup ya. Ini saya sendiri aja agak ya kaku lah kelihatannya ya. Baik. Ini bahasa, teruskan lagi slide seterusnya. Okey, ini dia. Bahasa Madyo ada situ, Madyo Ngoko, Madyo Ntoro, Madyo Kromo. Dan istilah Madyo itu digunakan di universiti. Misalnya katalah prosa Madya. Itu dapat perkataan Madyo, tengah, belum lagi full. Itu maksudnya. Ya, ini sebagai contoh, saudara boleh lihat sendiri nanti, itu yang digunakan oleh pedagang dan bentuk bahasa yang digunakan campuran kromo dan ngoko. Madya Ntoro di semua sekali, tetapi di Malaysia ini kebanyakannya tidak tahu tentang tingkatan bahasa ini, dan mereka hanya tahu orang reti boso. Katanya digunakan istilah kromo tu boso, dia kata gitu. Jadi kebanyakan menggunakan ngoko saja. Tapi walau bagaimanapun pada saya tidak punya masalah, sebab ngoko itu bagaimana kita melantunkan suara kita, itu penting. Misal katakanlah jenengmu sapa. Jadi kita lembut, kelembutan tu terasa walaupun gunakan ngoko tidak menjadi masalah. Ya, itu dia. Yang lain cuba teruskan slide. Okey, ini kromo dan ini kromo inggil ya, itu dia. Ialah bentuk bahasa Jawa halus di situ. Yang ini adalah bentuk bahasa digunakan oleh golongan perai agung. Itu dia. Dia dalam satu ada perai, itu golongan ya, abangan yang di bawah perai, elit golongan feudal begitu, itu biasa. Di sini juga kalau kita berbahasa atau bercakap dengan kelompok yang ada katakanlah dengan dengan golongan istana, berbeza bahasanya. Patik, tuan patik, tuanku misalnya. Kalau di Brunei, saya pernah di Brunei ya, selama beberapa tahun mengajar di UBD, setahun di UBD dan beberapa tahun itu mengikut suami. Saya perhatikan bila ada title ya, misalnya katakanlah Pihin, yang bercakap dengan Pihin itu bertukar menjadi Kaula atau Peramba. Ini sebagai satu contoh bagaimana kedudukan, menzahirkan kedudukan. Itu menzahirkan yang kita itu golongan yang mana. Ini sebagai satu rasa
penghormatan, ya. Sebagai kata arwah Syed Fadil, dia kata, ya, katakanlah kita boleh merendah diri tapi jangan sampai menghina diri. Ini menarik kata-kata yang ditinggalkan oleh arwah Dr. Syed Fadil. Ya. Teruskan lagi. Ya. Okey. Ini dia. Ya, saya tunjukkan sebagai contoh lah, ya, Jawa. Dan mungkin yang mengikuti ceramah pada hari ini ataupun kelas pada pagi ini mungkin sudah tahu, ya, tentang perkataan-perkataan ini. Ngoko, semua orang boleh katakan tahu. Tadi saya dapat tengok pada chat tu, oh saya Jawa tapi tak pandai Jawa. Isin, malu. Jangan malu. Kita ialah siapa kita. Itu penting pada saya, ya. Itu dia. Right. Ngoko itu bentuk yang paling semua orang boleh faham. Ngoko artinya semuanya ialah mudertal. Artinya bahasa ibunda di situ, ya. A ditulis. Nah, contoh kalau Madya diserat. Kalau kromo dipun serat. Melayu ditulis. Itu dia. Jadi kalau kromo itu ada dipun. Itu dia. Semuanya berdasarkan kepada bentuk tulisan nanti saya tunjukkan, ya. Dipangan. Kalau ngoko. Ditedor. Dipun dahar. Dahar. Kalau di sini nedor dikata, ya. Umbe. Umbe itu minum. Yuk. Kita katakan apalah, minuman apa, minum apa. Unjuk, minum. Dipun unjuk. Diminum lagi, ya. Diwoco. Itu woco. Baca. Ya. Sebab Jawa ni, saya perhatikan. Bila perkataan Melayu baca, bila Jawa jadi woco. Batu, watu. Itu dia. Batuk jadi watuk. Jadi dia W bacakannya. Itu dia. Jadi kita perhatikan di situ, ya. Tadi Madya diwas, kromo dipun was, Melayu dibaca. Itu dia, ya. Woco. Sebenarnya saya tidak gunakan O di situ. Sebab ini cara sebutannya woco. Bukan woco. Itu berbeza. Sebab ini ialah ikut tulisan Jawa ono coroko. Dia menggunakan taling taruh. Itu yang merubah bunyi, ya. Tapi di sini kebanyakan saya perhatikan mereka menggunakan menggunakan O semua. Walaupun bunyi O, tapi pada saya harus katakan A sebab A itu dalam Jawa bunyi O. Itu dia. Loro, loro. Berbeza tu. Loro. Kalau nampak student saya ni, saya suruh mereka sebut, ya. Jadi tak nampak seorang pun, saya je nampak muka saya ni. Jadi loro artinya sakit. Loro artinya dua. Beza tu. Ya. Dr. Rose boleh nampak gambar-gambar dia orang tak, Rose? Para peserta kena buka kamera sendiri, Prof. Kalau dia tak buka kamera, banyak kan tak nak buka, tak nak tunjukkan muka ke? Kula nuwun, Prof. Junaini. Sekejap, tunjuklah muka. Boleh saya tengok, boleh kita ada interaksi macam saya seorang cakap kat dinding. Okey. Ya, saya. Saya nak tanya yang kena tunjuk ni ke? Boleh tunjuklah muka, boleh saya interaksi. Ni macam cakap kat dinding je ni, macam mana? Kita santai saja. 2 jam waktu lama. Honoria kenal saya kan? Sokor Kelang, ya? Batu Pahat Pariak ni. Oh, Batu Pahat. Ya, orang cuba orang kono kilo. Okey. Ini tentang apa ni, gaya kan, gaya krama atau gaya keraton kan. Asalnya dahulu kalau kita lihat, sebahagian daripada Jawa ni datang daripada Jakarta kan. Tapi kenapa bila dibawa ke Malaysia, gaya bahasa dia bertukar menjadi Jawa keras kan? Gini, ya, pada saya. Okey. Saya faham apa saudara maksudkan, ya. Sebenarnya mereka yang datang tu dari wilayah yang berbeza, ya. Wilayah yang berbeza. Jadi mereka membawa tentang bagaimana sebutan di sana bawa kemari. Terutama kalau keturunan Ponorogo. Ponorogo tu agak keras bahasa dia. Katanya sebutannya agak keras itu, ya. Tapi kalau yang dari Jogja, Solo itu agak lembut, bunyi O kebanyakannya. Dan kalau yang dari Kebumen, dari bahagian Gombong, mereka menggunakan A. Itu dia. Agi ngapak. Ya orang ngapak-ngapak. Tapi kalau dari Solo, agi ngopo, ya rapopo. Berbeza. Itu dia. Ini contoh. Ya. Ya, berbeza situ. Ya, boleh, ya.
Bagus. Saya tak nampak muka yang tak best, tak seronok ni rasa saya. Nampak ni Ustaz. Saya buka ni. Video Tapi tadi. tak nampak, tak keluar pun. Yang ada gambar saya seorang. Tak ada siapa. Ada saya ni. That's it. Ada yang perempuan satu, okey. Ada nampak Junaini, nampak tak ada. Abdul Ghaffar, ISM. Terima kasih. Terima kasih. Bagus. Ya. Kula nuwun, Junaini sini. Ya, tapi I mean, rupanya orang nak kono kilo. Jenengmu. Dalamipun Prof, dalamipun nyuwun ngapunten boten kersa kamera. Oh, boten kerso kamera. Ya, boten dados mapa kali kula. Okey. Okey, kita teruskan ya. Saya nakkan santai saja. Jangan kita jadikan monotonnya. Jadi kita boleh bertanya. Okey, kita next slide. Ini sebagai contoh ya, baru kita sambung yang lain nanti. Dan boleh bertanya. Kalau misal kurang paham, boleh tanyakan ya. Ini sebagai contoh lagi saya bagi kromon deso, bahasa kasar, kedaton atau bagungan. Di sini ada ya, perhatikan kromon deso yang ada di Malaysia ini menggunakan kromon deso. Itu dia agak beza. Dan mereka tidak menggunakan bahasa kromo inggil. Mereka tak gunakan tu. Itu saya perhatikan. Dan sebenarnya bahasa Jawa ni bukan bahasa kasar. Kita jangan anggap bahasa ngokoi, ada lumang ngendi kowe, agi ngopo kowe. Itu bukan kasar. Itulah bahasa dasar, bahasa ibunda, bahasa Jawa. Kalau kasar tu yang tengah tu, Arab mbadok kowe. Itu kasar. Pernah dengar kan? Arab mbadok kowe. Micak kowe. Kalau tidur je kerjanya, micak kalau kerjanya gitu. Itu dia. Jadi ini sebagai contoh kan, itu dia. Katakan contoh tu mbadok, micak atau samalah melantak kerjanya mata darah itu kasar pada saya. Yang Jawa biasa saya tidak kasar saya kira. Satu bahasa ibunda dan intonasi kita menyampaikan itu adalah kelembutan, itu sudah menunjukkan kita orang yang sentiasa menjaga hati orang. Emban rasa. Ya, teruskan lagi slide. Aksara Jawa. Ini dia aksara. Aksara ialah bentuk abjad, tulisan Jawa. Ya, teruskan lagi. Jadi kalau nak bahasa Jawa, kita boleh berbicara. Tapi kebanyakan di sini tidak tahu tentang aksara Jawa. Ya, katanya aksara Jawa yang ini memang pelajar saya. Saya mengajar di UKM berpuluh tahun. Jadi kebanyakan pelajar saya boleh berbahasa Jawa dan boleh membaca tulisan yang sebegini. Walaupun mereka itu pelajar Cina. Ramai yang buat latihan ilmiah menggunakan teks Jawa. Saya bawa dari Jawa sebab saya sering ke Jawa setiap tahun. Jadi saya bawa teks Jawa, majalah Jawa seperti Penyebar Semangat, seperti Mekarsari, dan saya sering juga menulis puisi dalam bahasa Jawa di sana. Baik, ini tulisan Jawa. Ono coroko. Bunyinya O, bukan O. Kalau saudara bubuh SO bunyi O. Beza sebab macam contoh tadi. Loro, loro. Cuba saudara gunakan. Loro, sakit. Anakku loro, anakku sakit. Kalau anakku loro, dua. Itu beza tu. Jadi kalau di sini saya tengok tentang kata England, Monggo, vampir. Ditulisnya M-A-N-G-G-O. Salah. Itu bunyinya monggo. Sebenarnya monggo. Jadi harus E. Itu dia. Dia gunakan E macam ni. Ono coroko, doto sawolo, podo joyonyo, mogo botongo. Itu dia. Jawa tu label. Artinya sebutan tu harus ada pesannya, harus ada tajamannya, ada dia punya getarnya ada. Ya. Tulisan ni asal daripada tulisan Pallava, India. Dan bila turun ke Jawa, dia bertukar dengan elemen tempatan. Sebab Pallava, tulisan Pallava ini, dia terus menyusur bukan saja ke Jawa, ke Thailand, ke Laos. Jadi bila saya perhatikan tulisan-tulisan ini, banyak persamaannya. Banyak di situ. Tapi Jawa, bila saya perhatikan, ya? Ya, silakan. Ya. Aksaranya hanya ini sahaja kan? Ada banyak semua. Banyak. Ini ialah 20. 20 ialah dasar. Sebab ceritanya Aji Saka. Artinya ada makna ni. Ono coroko. Artinya ada dua orang utusan. Doto Sawolo. Sama-sama gagah hebat.
podo joyonya sama, dia hebat, dua-dua tu pakai seruan. Tetapi akhirnya kedua-duanya bergaduh, macam kambing lah menyeberang jambatan bergaduh bertanduk, akhirnya dia-dua jatuh. Akhirnya mogobotong. Jadi sama-sama pun kalah. Itu ceritanya. Dia Aji Saka. Cerita dia Aji Soko ya. Tapi inilah dia punya basic 20 saja. Lepas tu dia ada pula sandangan. Ada pakaian pula kepada tulisan ni. Ada. Ya, ketika dalam Jawa itu ada 3 perkara penting sebagai orang Jawa untuk berkekalan dalam budaya. Misalnya, pertama, mangan. Untuk kehidupan kita, kita perlu makan. Pangan perlu. Sandang, pakaian. Dan 3 ialah papan tempat tinggal. Ini untuk kelanggengan, kelangsungan hidup berbudaya. Ya, kalau saudara baca buku-buku saya banyak menulis terbitan UKM, terbitan Yayasan Warisan Johor dan terbitan Yayasan Karyawan. Jadi saudara boleh dapatkan buku-buku ini ya, boleh kita berbagi. Dan teruskan lagi slide. Okey, ini contoh. Artinya dia. Cuba perhatikan tu ya. Artinya tanda-tanda tu. Ini bila dia letakkan pada abjad tadi, letakkanlah tanda, katalah tanda yang wignya dia akan bunyi R. Kalau bunyi katalah taling tarung, tanda vokal akan jadi O di situ. Ini dia. Artinya ini falsafah dalam Jawa ya. Seseorang manusia itu seperti itulah, tapi bila dia sudah menampilkan pelbagai kepelbagaian, barulah dia menampilkan sosok dirinya apa yang ingin ditampilkan. Itu dia. Ini sebenarnya dalam Jawa ini penuh dengan falsafah. Banyak. Dan dalam masyarakat Jawa, kalau saudara masih ingatlah, mungkin nenek-nenek ke atau atuk saudara yang masih muda ni, mungkin mereka akan tanyakan, sering mereka pesan pada anak-anak cucu dengan kata-kata Jawa, digotong duwur, dipendem jero. Pernah dengar tu? Ada pernah dengar tidak? Saudara pernah ya? Digotong duwur, artinya menjaga maruah keluarga. Itu dia. Harus tu. Harus menjaga. Dan dalam istilah Jawa, ya pen dadi wong. Itu dia. Dadi wong penting pada Jawa. Sama dengan Melayu. Jadi orang. Orang yang bagaimana ni? Ini penting. Falsafah Jawa begitu tinggi. Pada saya lah. Saya amat, walaupun saya waktu itu, maaf ya, dalam tahun 50-an, kakek saya, dia berasal dari Jawa dan sering menggunakan tembang. Tembang itu menyanyikan lagu-lagu Jawa. Jadi saya begitu tertarik saya. Ya. Dan ingatkan dia setiap pagi dia menyanyikan lagu. Dan mungkin ada di antara saudara yang masih ingat mungkin ya. Dia kata, eling-eling sira manungsa temenono ganu ngaji. Ini dia. Jadi saya tertarik. Dan datuk saya pun sering ini ya. Menunjukkan tulisan-tulisan. Jadi ini membakar semangat saya cuba mencari jati diri saya. Itu dia. Dan jangan malu ya, kalau anda seorang Jawa, ya kata betul, saya berketurunan Jawa. Tidak ada masalah. Tetapi ini kadang agak segan. Aku bukan orang Jawa, tapi bila bercakap, ya kenal ya. Sebutannya agak berbeza ya gitu. Okey, teruskan lagi. Dia punya yang ini, cuba slide. Okey, ini aksara pasangan. Itu dia. Ini menarik. Tadi aksara yang 20, dia beri pakaian, dia berubah bunyi. Bila beri sandangan di sini, pasangan ni pula, dia akan berubah bunyi juga. Orang Jawa ini ya, bila dikatakan sini ya, ini sebagai contoh. Ini kena ada kelas sebetulnya, kalau nak belajar betul ada kelas ni ya, kena tulis tangan semua. Ini baru kita faham ya, ini semua merubah tentang bunyi asal tadi. Orang Jawa itu pernah satu buku, Pengakuan Pariem oleh Linus Suryadi, Linus Suryadi, salah saya, pengarang yang meninggal pun dalam 30-an. Dia kata orang Jawa itu, dia kalau dilayar, dia akan hidup, ditarung, akan dihidup, akan di semuanya akan hidup. Tetapi kalau dipangku dia akan mati kutulo, dia kata. Maksudnya, sebagai manusia itu, kita akan mendobrak, artinya berlawan kalau kita dilawan dengan keras. Tetapi kalau kita dilayan dengan lembut, dengan sopan santun, kita akan tidak boleh buat apa-apa. Ini sebagai contoh falsafah hidup Jawa. Jadi kalau orang keras, jangan kita lawan keras.
Kalau orang tu bersuara tinggi, kita lawan dengan lembut. Dia nak akan memalukan dirinya sendiri nanti. Ini sebagai contoh. Jangan orang keras kita keras. Api yang marah akan kita siram dengan air yang dingin. Itu menarik sebenarnya. Itu dia ya. Baik, cuba yang lain teruskan. Okey. Aksara Jawa sudah saya terangkan tadi dikaitkan dengan Ajisaka. Teruskan lagi. Sebenarnya semula sudah saya sebutkan tadi pada awal ya, Ajisaka, dan saya boleh baca sedikit nanti kalau ada. Ini istilah emban rasa yang saya sebutkan tadi. Sentiasa menjaga hati orang. Itu Jawa. Kalau dimarah pun dia akan senyum. Tapi dalam senyuman itu mempunyai pengertian yang amat mendalam. Itu dia ya. Ini Syah Ros ya, Dr. Ros faham ya. Ini boleh ini ya. Okey, teruskan lagi emban rasa, teruskan. Okey. Ciri tersebut adalah petunjuk yang amat akrab dengan kehidupan masyarakat Jawa. Itu dia ya. Dan saya sebutkan tadi tentang etok-etok sebagai contoh tadi. Kita harus menampilkan sesuatu yang tidak benar tapi dengan niat untuk membahagiakan orang yang kita lawan bercakap tadi ataupun yang kita temui. Okey, teruskan lagi. Teruskan. Okey. Emban rasa dalam bahasa Melayu ialah menjaga rasa atau mendukung rasa atau lebih tepat menimbang rasa yang ada berkaitannya dengan keserasian rasa individu dan dengan lingkungannya. Itu sebab dalam Jawa ya, kalau Jawa mungkin cuba yang sebelah yang seterusnya satu lagi. Okey, ya baik. Dalam Jawa ini dia ada tiga rajah begitu, katakanlah begitu. Katakanlah ego di bawah ini, satu yang belah kanan tu alam, sebelah kiri tu manusia lain dan atas dengan Tuhan ya. Jadi manusia Jawa ni sentiasa mencari keserasian. Keserasian mencari ya. Artinya kalau dengan orang dia akan sentiasa berlembut, akan cuba menggunakan totok kromo yang betul ya. Dengan alam, dia pun begitu juga orang Jawa ni. Ya, saya perhatikan nenek saya ya waktu tahun 50-an tu, dia nak tebang, katalah nak potong daun pisang sehelai. Dia akan jawab, dia akan bercakap. Dia kata, aku njaluk godongi siji. Dia kata, cakap dengan pokok ni. Dia cakap dengan pokok. Aku njaluk godongi siji. Dia faham, artinya pohon itu bergetar. Ialah living things. Ialah hidup. Satu yang hidup. Dia minta kebenaran. Begitu juga dengan air. Kalau dia nak balik, katanya lepas ambil wuduk, maghrib, ambil air timba, dia akan kata, aku njaluk banyunan sitik. Dia cakap dalam kolam tu. Kalau kita yang sekarang mendengar tu, apalah orang ni. Itu dia. Tapi ini katanya, dia rasa satu katanya mencari keserasian. Supaya tidak ada sesuatu yang berlaku. Sebab zaman itu sering ada bunyi belalang segala macam dan kadang orang kata orang tersampuk misalnya, itu dia istilah dia, atau keserempet ke Jawanya. Kadang-kadang tu sulit mencari bahasa Melayu. Itu yang menarik sebenarnya. Semuanya tu ada ya. Jadi dan kepada Tuhan dia minta segala-galanya semua kepada Allah. Itu menyerahkan kepada Allah. Dan teruskan lagi dalamnya ada sebenarnya konsep kabulan. Okey. Keserasian dengan alam, ini saya sebutkan tadi. Ini saya sebutkan tadi dengan air, minta daun sebagai contoh. Dan dengan Tuhan tadi memang segala-galanya mesti dengan Tuhan. Itu biasa. Pada orang Jawa pun, semuanya Gusti Allah. Dia gunakan istilah Gusti Allah. Tentunya saudara pernah dengar Gusti ya. Bukan kita berlawan Gusti bergulat. Kalau di istilah di Indonesia itu, Gusti itu bergulat. Ya, berbeza. Tapi untuk Allah digunakan Gusti Allah. Itu dia ya. Agak berbeza. Dia teruskan lagi. Ini dengan manusia lain, biasa kita gunakan istilah, kalau di Indonesia itu sering ada ABS, ABS atau ABS, asal bapak senang ya. Ini istilah sindiran sebenarnya, ataupun ya digunakan untuk menjaga sebagai sugar daddy lah. Itu dia dalam istilah Jawa tu ada ya. Istilah etok-etok juga situ ada ya. Baik, teruskan lagi. Teruskan. Boleh teruskan lagi? Ros, boleh klik yang seterusnya? Okey. Sebenarnya banyak lagi ni ya, tak apalah. Saya rasa saya nak sambung terus walaupun tulis penutup. Kata saya belum tutup lagi sebenarnya ya. Sebenarnya begini.
orang Jawa itu untuk dirinya sendiri, bilang saya katakan tadi ada sebagai primat tadi, ego di sini, kita harus berinteraksi dengan online bagaimana, berinteraksi dengan alam bagaimana, berinteraksi dengan Tuhan bagaimana, dan dengan dirinya sendiri pun orang Jawa itu harus menjaga keserasian. Dan andainya dia mengandung, katakan, dia nampak orang agak janggal, ganjil, dia akan sebut amit-amit jabang bayi. Pernah dengar ke belum? Mana yang Jawa lah, amit-amit. Dr. Junaini mungkin dengar ni, Dengar, Prof. amit-amit jabang bayi. Itu dia. Itu sebabnya dalam keserasian diri Melayu Jawa itu menarik pada saya. Kalau dia sakit perut, nak buang air besar tengah malam, kampung tahulah tak ada tandas di dalam rumah. Dulu semua luar rumah. Sekarang semuanya di dalam rumah. Itu sekarang ni berbeza. Semua dalam rumah aja ya. Jadi kalau dulu, kalau perut sakit tengah malam, dia akan tepuk perut dia. Buk talai buk ojo ngesing saiki. Ngesing esuk beduk bleng. Itu dia. Menarik. Katanya tepuk kat perut dia. Dia kata buk tali buk. Katanya buk, jangan berak sekarang. Beraklah besok tengah hari waktu rambang. Begitu. Ini menarik. Pada saya cukup menarik. Katanya ada doa-doanya. Dan pada saya pada waktu itu saya percaya. Saya buat. Sebab keyakinan tu. Pada saya keyakinan. Dan kalau ada misalnya yang berbucu. Misalnya katakanlah yang berbucu tu katakanlah sampul sapu tangan, kita ikat satu pojok, satu sudut tu ikat situ. Ini sebagai kita mengikat tali perut kita supaya jangan buang air. Ini menarik sebenarnya. Dan saya percaya betul tak jadi. Itu dia. Ini satu yang menarik pada saya itu. Jadi konsep orang Jawa itu harus menjaga keserasian, kesejajaran. Dan itu sebabnya dalam Jawa ada istilah katakan guyub, artinya sering berbaik. Itu dia. Dan dalam Islam juga harus berbaik sangka selalu. Ini menarik Jawa sebenarnya. Harus sentiasa berbaik sangka. Dan kebaikan itu akan menjelma, insya-Allah. Ini teruskan lagi kalau ada tak selepas penutup? Ya, ada. Ini sebab saya mengkaji tokoh pujangga Jawa Ronggo Warsito, ya tu dia. Dan beliau memang banyak menulis. Dan Jayang Boyo ini pun karya beliau, satu ya, tahun kurun masih 19, dan semuanya dalam bentuk tembang, ya, semua dalam bentuk tembang. Ini bentuk tembang, jadi bentuk puisi Jawa. Ya, jadinya menarik dalam ini, itu dia kata. Dan ini saya ambil dari buku lain, ya, buku Kalau Tidur, satu lagi naskah yang beliau tulis. Dia kata menangi zaman edan. Ya, seperti sekarang kita sedang menghadapi zaman gila sekarang ni, ya. Ewo iyo ing pangbudi milu edan noratahan yentan melu anglakoni boyo kaduman melik kaliren wakasani pun dilalah karsa Allah. Masih Tuhan juga di situ. Dan ini yang sering saya kutip dan saya petik ialah Begjani kang lali, luwi bejo kang eling lawan waspodo. Artinya sebahagia-bahagianya orang yang lupa itu, lebih bahagia orang yang beringat, eling, beringat dan waspodo. Itu dia. Artinya ini sebagai gambaran falsafah kehidupan Jawa. Sentiasa berhati-hati, waspodo. Kalau apa saja yang berjelma, dia akan pasrah. Itu Jawa. Jadi 4 yang harus kita pegang orang Jawa itu dia rela, ya, sabar, narimo, pasrah. 4 perkara ini. Itu Jawa. Dia sering ada bersikap begini. Kalau apa berlaku, ya sabar. Ya. Macam filem-filem Piramli lah, sabar. Ya. Lepas tu narimo, terimalah apa yang berlaku. Sebab sesuatu yang diberi Allah, ada hikmah di belakang itu. Ya. Waspada, harus hati-hati. Itu dia. Itu sebab dalam Melayu pun sama. Bila kita bercakap malam, dengar-dengar, bercakap siang, pandang-pandang. Sama pada saya, Melayu dan Jawa itu terpisah tiada. Sebab budaya satu, agama yang dianuti. Itu dia. Saya rasa untuk permulaan cukup setakat ini. Dan ada soalan boleh. Sebab apa? Banyak perkara yang saya nak sebutkan. Sebenarnya banyak. Dalam buku ni pun banyak yang saya nak sebutkan. Apakah
konsep-konsep dalam Jawa itu bagaimana dan apakah mana-mana sebab Jawa ini suka menggabungkan kata-kata. Itu satu yang menarik buat saya. Menggabungkan kata-kata. Kalau guru misalnya, kalau kita bertanya pada orang Melayu sini, apa dia guru? Alah cikgu lah. Tapi Jawa tidak. Dari dua gabungan, dua perkataan, digugu dan ditiru. Artinya digugu, dipercayai, ditiru, diteladani. Artinya itu gabungan guru tadi. Ujung-ujung, artinya guru itu harus menjadi contoh. Itu menarik. Sama juga perkataan nasi, sega. Ya, Junaini tahu ya sega ya Junaini? Tahu, Ya. Prof. Ros mungkin tak tahu nih, sega ke apa lo? Sega tu nasi. Sebenarnya gabungan dua perkataan. Sesek lega. Sesek lega. Jadi sega. Itu sebab orang Melayu tak jumpa nasi dia kata, alah tak jumpa nasi. Bila jumpa nasi, baru dah terang mata saya. Kata, tu dia. Sega. Menarik lah. Bila saya mengkaji ni kan, cukup menarik. Itu dia. Jadi kanker. Apa kanker? Kata-kata ialah barah. Tapi pada istilah lain, kantong kering. Itu dia. Dia suka gabungkan. Itu kanker lah saya ni. Yang sedang kanker, katanya kantong kering. Itu dia. Jadi, katalah kerikil. Sikil. Artinya kalau kita pijak batu, kita rasa macam sakit, ya, ngeri gitu. Itu dia. Banyak perkataan Jawa lah yang saya rasa satu yang Melayu ni maaf lah saya pun orang Melayu jugalah walaupun keturunan Jawa tapi ada yang berbeza. Saya rasa Jawa itu sesuatu itu bila melakukan harus lebih komitmen, lebih ada serius di situ. Sebab bila sebutan itu pun ada getar, ada semua sekali dan rasa sikap pun seharusnya begitu. InsyaAllah. Teruskan kalau mau tanya kita berkongsi saja. Jangan kita begitu ni ya. Teruskan. Kalau saudara nak tanya, ada siapa nak tanya silakan. Silakan para peserta. Prof, boleh saya tanya? Tak ada bertanya dalam bahasa Jawa, tak pandai. Tak apalah bahasa Jawa. Jangan risau apa-apa gitu. Ya, gunakan bahasa Melayu. Buatan kerasa. Dan kalau saya buatan dada kenapa? Ya sekedik kemauan dia. Okey. Ya, sekedik. Prof, dari tadi Prof ada sebut tentang tembang. Tembang. Jadi mungkin rakan-rakan yang lain nak tahu juga tembang ni sebenarnya apa. Kalau di kita mungkin kita ada pantun dan sebagainya, tetapi dalam bahasa Jawa ada tembang dan ada seingat saya masih ada 11 tembang, jenis tembang. 15, banyak 15 dalam ni ada saya senaraikan dalam buku saya ni ada 15 lebih kurang sebab dia mungkin rakan-rakan lain boleh dapat gambaran sedikit. Ya. Terima kasih banyak Nani. Terima kasih. Tembang pada orang Jawa itu ialah seperti nyanyian ataupun katakan puisi, bentuk puisi iaitu bermacam jenis. Dia ada katakan dandang gula, asmaram dono, ada pucung, ada 15 jenis di sini ada saya katakan jenis dan setiap itu ada lagu-lagunya tersendiri. Ada rimanya tersendiri yang dibawa dalam bentuk selendro atau pucung. Selendro atau saya dah lama ya saya tinggalkan benda ni tahun 76 saya membuat dan PhD saya pun tahun 90-an. Jadi ya agak tinggal tidak dipraktekkan. Kalau dulu sering saya menyanyikan juga lagu tembang. Misalnya selendro misalnya saya nyanyikannya. Jadi sekarang ni agak lupa dan cuma yang saya gunakan waktu saya mengajar Jawa di Universiti Malaya dan UKM tu saya gunakan lagu-lagu moden campur sari. Jadi itu agak lebih berjejak di bumi nyata atau ilir-ilir itu dia saya gunakan juga tapi agak lupa lah tapi jenis tembang ialah puisi. Kalau Melayu pantun dia ada pantun 8 kerat, ada 6 kerat, ada 4 kerat dan 2 kerat. Dan setiap pantun tu ada rima, misalnya kalau 4 kerat A, B, A, B, A, B. Itu dia. Kalau syair A, A, A. Tapi dalam tembang Jawa berbeza sekali. Kadang A, kadang I, kadang U di ujung. 12 suku kata, 10 suku kata, begitu setiap baris. Dia berbeza sekali. Tidak sama tetapi pantun sebaiknya ialah tidak melebihi 12 suku kata. Itu dia. Misalnya katalah lagu Gurindam Jiwa. Misalnya apa dia Dr. Junaidi pun boleh nyanyi ke lagu ni pun. Misal lagu tu macam Junaidi apa lagu Gurindam ni mula-mula Junaidi mulanya? Tak pandai Prof. Siapa yang pandai antara sini ya?
tuai padi antara masa. Gitu kan? Betul, Prof. Esok Betul. jangan layu-layuan, intai kami antara nampak. Esok jangan rindu-rinduan. Jadi AB punya rima begitu. Tapi Jawa lain. Itu agak berbeza. Saya agak lupa tu dia. Yang saya tahu lagu Jawa tu misalnya Putri Solo tu boleh lah. Ataupun Dondong Apa Salah tu boleh lah. Ya, itu dia. Itu yang saya gunakan untuk ini ya. Ini sebagai yang kalau syair dia 4 yang rima di ujung sama. Misalnya dengarlah tuan satu cerita. Begitu kan itu syair. Dan ada jenis-jenis pula cara bawaan lagunya. Tapi kalau tembang berbeza sekali. Dan dalam buku ini, dalam buku saya ini, saudara akan melihat bagaimana karya yang dibuat oleh Ronggo Warsito dalam bentuk tembang di situ ada. Dan saya teruraikan, saya terangkan satu persatu, insyaAllah. Terima kasih Junaini, terima kasih. Cukup Junaini ya. Terima kasih, Prof. Terima kasih sama matur Kula nuwun ya. nuwun. Matur Ya. nuwun. Okey, kula nuwun. Matur nuwun. Ya, matur nuwun. Ya, sami-sami nggih. Mbok menawa. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, siapa ya? Saya Razak, murid Prof dulu. Aduh. Abdul Razak Hussein. Aduh. Aduh, wis ketemu biyen ono meeting lho, ono meeting rembugan biyen ini. Ya Razak. West tua. Sampean, Hah? kula wis tuwa, ya kula sampun sepuh tu dia, sepuh tu tua ya, memang tua pun. Saya lebih senior dari Abdul Razak. Okey, ya Razak, nak tanya Razak? Okey, Prof. Saya nak tanya berkaitan dengan, saya suka orang Jawa sebab saya ni orang Jawa juga tentunya. Ya. Tentang falsafah orang Jawa. Ya, Okey. baru-baru ini sudah ditularkan bagaimana Pak Jokowi menyebutkan 3 perkara dalam falsafah orang Jawa yang penting. Yang pertama, kalau kita ada kesaktian ataupun kekuatan, jangan menjatuhkan. Betul. Yang kedua, kalau kita pantas, jangan sering-sering mendahului. Betul. Dan kalau yang ketiga, kalau kita pintar, jangan tunjukkan kepandaian kepijarannya, kita. betul. Itu jangan pandai-pandai, betul. Itu menarik. Jadi bagi saya itu sangat menarik tentang falsafah orang Jawa ini. Dan ini sangat sesuai seperti yang Prof sebutkan tadi tentang kita menjaga keseimbangan dalam kehidupan kita. Betul. Ini fadlun minallah, fadlun minan nas. Betul, bagus. Maknanya hablu minallah, hablu minan nas. Menjaga hubungan dengan Tuhan dan dengan manusia. Jadi bagi saya falsafah itu penting. Betul. Dan satu lagi falsafah yang saya fikir hendakkan penjelasan daripada Prof ialah falsafah nasi ambeng. Itu yang saya nak kalau boleh Prof jelaskan. Terima kasih, Prof. Okey, sama saya kenal tapi nama bukan nama Jawa ya. Kalau nama Jawa tu harus nama Suparman, Wardiman, Sukiman, itu nama Jawa tu sebab kadang-kadang dia bunyi Subandrio ya. Baik. Saya pernah buat satu buku di sini dia mungkin nampak tu ya, katanya Masyarakat dengan Jawa Johor. Dan ini sudah saya buat dengan saudara Kamdi Kamil, diterbitkan oleh Yayasan Wawasan Johor. Saya memang tulis tentang nasi ambeng ya. Nasi ambeng pada orang Jawa tu nasi ambeng di mana dia banyak jenis nasi Razak. Ada nasi ambeng, ada nasi punten, dia banyak jenis nasi ya. Bubur abang, merah abang, putih abang. Jadi kalau lahir kita gunakan bubur putih yang tengahnya merah tengah-tengah tu. Itu yang lazim digunakan oleh keluarga saya lah, itu dia. Dan kalau nasi ambeng ni kita perhatikan ialah nasi terbalik, Prof. Ya. Luarnya merah dan
tengahnya putih. Putih. Sebab Tak tahu dah lama sangat tak buat. Itu Junani. Terima kasih Junani. Rasa sekali-sekali suruh Junani masak juga ni boleh terasa kan. boleh Prof. Okey, menarik tu. Ya, artinya merah yang tengahnya putih ya, bukan putih dan tengahnya merah ya. Dia berbeza. Okey, terima kasih banyak Junani. Okey. Nasi ambeng ni perhatikan, dia akan letak ayam engkong di tengah. Kita selalu di tengah dan di tepi tu ada serundeng, ada sambal, katanya sambal katakanlah kalau ada sambal bihun atau bukan bihun, artinya mi yang digoreng, kadang ada ikan masin, campur. Artinya bagaimana keguyuban, kesatuan, keseimbangan dipaparkan dalam nasi ambeng. Jadi satu tampah itu, satu dulang itu, perhatikan nasi yang putih dengan sambal yang merah, rasa pedas, ada rasa asin, ada segala macam. Ini pada saya melihat perspektif satu guyup ya, bagaimana penyatuan dari sini. Dan dalam hidup manusia ini punya erti tersendiri. Katanya ada rasa masin kita, ada rasa garam, ada rasa pahit kita. Ini semua ada. Susah, senang, suka, tawa, sedih, semuanya ada. Ini dilambangkan dalam makanan tadi. Aduh, ini menarik sebenarnya. Dan bila makan ni bukan kita seorang makan. Dia harus dicampur sebenarnya. Kalau di Johor ataupun di sini di kampung Datuk Bakar Baginda dulu tahun 60-an, 70-an, 80-an masih kami gunakan talam, dan bila datang ke rumah masing-masing bawa sapu tangan dan kami bungkuskan ni, mereka tak makan ya, mereka jamah sedikit dan mereka bagi 4. Kalau selalu satu talam itu 4 orang dan mereka bawa ke rumah. Dan anak-anak saya waktu kecil-kecil waktu itu, 80-an, 90-an, mak, bapak ada nasi ambeng tak? Ada. Kami akan letakkan dalam talam, gaulkan semua dan makan bersama. Ini satu yang menarik pada saya. Bagaimana kesatuan. Kami memanggilnya sebagai nasi berkat, Prof. Betul. Kerana yang dibawa nasi itu betul. sudah didoakan dahulu. Betul. Itu dibawa balik sebagai bentrot orang kata. Jadi bawa balik dan makan bersama. Itu dia. Ini menarik. Katanya unsur guyup, unsur kemesraan tu terjalin di sana. Tidak ada rasa risih, tidak rasa macam tangan dia. Tidak ada rasa begitu. Ini menarik buat saya lah. Tapi sekarang tak ada nasi seperti itu. Hanya jual di pasar adalah, tapi ya tidak berbeza sebab dah siap bungkus. Betul Jinani ya? Siap bungkus. Betul Prof. Saja. Siap bungkus. Ya, itu dia. Tapi dia lain. Kalau dulu itu yang saya rasakan. Dan engkong tu ayam, seekor dibagi 4 misal. Semua bagi sama rata. Kalau ada telur bagi, semua bagi. Artinya bagaimana pembahagian itu, kesamarataan itu. Kita lihat falsafah hidup Jawa tu. Itu yang saya agak terkesan sekali. Dan sekarang ini banyak kita tercabut dari akar lah, Jurani. Tercabut dari akar. Itu yang sedih kadang. Ini sebagai orang yang agak lebih senior yang merasakan. Itu dia. Dan tidak dapat kita mengimbau atau mendapatkan kembali senario dulu, tak ada. Itu dia. Mungkin cukup situ Jinani ya, sebab boleh dapatkanlah buku saya ni ada. Siapa yang nakkan si ambeng tu, ada buku saya terbitan dari Yayasan Warisan Johor. Itu dia. Sama ada masih ada lagi atau tidak tu saya kurang pasti. Kadang-kadang dia tanya kata dah habis ke, tak tahu saya. Itu dia. Baik, terima kasih Jinani. Yang lain ada soalan lagi? Soalan Dr. Sumawati. Ya. Saya ada soalan Sumawati. Saya dulu kerja di UKM lah, pencen di Fakulti Ekonomi. Okey, alhamdulillah. Di mana dia Fakulti Ekonomi di mana tu? Fakulti Ekonomi UKM. Oh, UKM. Tiang Jawi panjenengan? Ya, marah. Tapi saya pencen awal sebab diminta balik dulu daripada saya dipinjamkan ke IDB. Balik dan tapi saya tak mau balik, jadi saya terus kekal lah. Suaranya agak tak tenang lah. Ada apa? Cikgu Ya. Tak tenang. Saya dulu di ekonomi, kemudian saya dipinjamkan ke IDB dan diminta balik. Lepas tu saya tak mau balik, saya pencen awal lah. Jadi mungkin saya kenal sebenarnya Prof. Nuriah. Kita sama orang Jawa ya, sama orang Jawa. Ya. Dan antara negara yang saya dalam ahli IDB itu ialah Surinam. Jadi saya maklumlah tentang Jawa di Surinam itu. Jadi mereka masih mengekalkan budaya Jawa di Surinam. Sebab Surinam itu 20% daripada penduduknya adalah Jawa. Betul. Ya. Seperti macam Prof kata tadi lah Surinam. Saya nak lihat tadi sambungan daripada Haji Abdul Razak, kenal saya kan. Haji Abdul Razak Husin tadi.
Ya, betul. Itu pelajar saya. Pelajar Ya, Prof. Ya, apa khabar? Prof. Baik, Prof. Saya nak teruskan tentang falsafah tadi kan, Prof. Nuria. Falsafah tadi kan mungkin ada prinsip kan, falsafah Jawa dan prinsip Jawa lah kan. Ini saya mungkin nak mencari dia punya urutan ni kan, sebab sekarang ni saya sedang membuat satu kajian tentang, ialah sudah berpencin kan, buat kajian sendiri untuk penggunaan sendiri, iaitu the economic history of Malay world. Okey. Okey, jadi termasuklah di economic history of Malay world ni ialah peranan Jawa lah yang saya lihat di situ kan. Jawa sama ada di Jawa di Indonesia atau Jawa di Malaysia. Saya lihat di situ falsafahnya ialah ada yang kaitan ni, ada falsafah yang berkaitan dengan ekonomi. Falsafah Jawa yang berkaitan dengan ekonomi. Okay. Tapi yang saya nak lihat di sini ialah macam mana falsafah Jawa itu dimunculkan daripada mana usulnya. Kan? Jadi adakah kita lihat ada Greek, ada Romawi dan sebagainya kan. Adakah, jadi saya tak nampak dia punya kaitan dia itu kan, dan antara falsafah Jawa dengan yang falsafah-falsafah lain. Ya, adakah falsafah itu diambil daripada mana sumbernya? Itu je Prof. Nuria. Okey. Saya nak lihat ada kaitan di antara falsafah tadi dengan kegiatan ekonomi orang Jawa. Ini bidang ekonomi. Saya bukan bidang ekonomi. Yalah, walau bagaimanapun betul. Tapi saya nak lihat yang falsafah Jawa tadi kan. Dari mana sumbernya falsafah Jawa tadi? Saya kira kita memang kata lihat dari segi sejarah ya, Jawa itu memang tidak menafikan kedatangan misalnya Hindu, Buddha, memang ada tinggalan-tinggalan, misalnya Borobudur, misalnya tentang candi yang di Prambanan misalnya, itu banyak tinggalan-tinggalan. Dan kemudian memang pada awalnya memang kita tak nafikan, kita ambil juga daripada macam tembang tadi pun, ambil daripada katakanlah jenis tembang India, atau ini memang tembang gede itu dari India, tapi lama kelamaan diberbau, dihalusi, diapakan, sebenarnya diguna pakai dalam suasana setempat di situ. Tapi walau bagaimanapun kita lihat Jawa ya, dengan istilah, ini saya gunakan istilah mangan, orang mangan, kumpul. Ya, itu menarik. Itulah yang saya guna tu. Itu dia ya. Dalam istilah ekonomi. Falsafah Jawa mangan, ekonomi. orang mangan, kumpul. Artinya bagaimana keakraban tu. Makan tak makan pun harus bersatu. Harus merasakan. Kalau Melayu tu cubit peha kanan, peha kini terasa, kiri terasa jua. Ini menarik sebenarnya. Jadi mangan. Jadi dalam Jawa itu dasarnya harus pangan. Yang pertama tu pangan. Yang kedua baru sandangan, yang ketiga baru papan, tempat tinggal. Kalau tiga ini tidak ada dalam kelangsungan berbudaya, dia tidak akan jadi wong. Itu dia. Kalau jadi gelandangan, tidak akan jadi wong. Itu dia. Jadi harus ada pangan. Pangan ni apa? Pangannya. Orang Jawa itu, nasi itu ialah sebagai yang staple food. Jadi nasi itu sebagai makanan dasar orang Jawa. Orang Jawa tu pagi pun nasi. Lepas tu ada istilah mentong juga tu. Pernah dia ya? Mentong. Mentong tu makan. Selepas tengah hari tidur, bangun mentong, makan nasi juga. Malam makan nasi juga. Jadi nasi tu, itu istilah nasi dapatan segar. Sesek lega. Itu dia. Intinya memberikan rasa kesegaran kehidupan di situ. Nasi tadi. Jadi bila nasi sudah pastinya masyarakat itu bercucuk tanam dalam, artinya menanam padi. Padi itu pula dipanggil pari. Padi itu pari. Dan ada falsafah pula dengan Dewi Sri. Itu sebab ada pantang larang dalam Jawa itu, kalau kita makan, jangan kita sepahkan nasi. Itu dia. Saya tahu kan, nenek saya kata, jangan ditepah-tepahkan, nanti ada istilah-istilah diberikan kepada saya. Macam kita lah, jangan, bantal tu jangan letak kaki, nanti keluar apa dia. Dia tak boleh. Dan tumbuh bisul lah segala macam. Ini sebagai satu contoh untuk menghargai tentang makanan atau rezeki yang diberi pada Allah. Jadi pada saya pernah pelajar saya buat, bila perkataan kata segar tadi ya, jadi dia melihat segar dari padi. Padi bagaimana cara mengolahnya, bagaimanakah asal tanamannya. Ini semuanya kita perhatikan, kita selidik di situ. Ini menarik sebenarnya. Jadi kita lihatlah. Jadi perkataan pada saya lah, Profesor Abdul ni, saya rasa gini, mangan orang mangan itu kumpul boleh jadikan satu dasar pada saya. Satu tu.
ya, tu jati dasar mangan opo, itu penting. Mangan opo dan kalau gitu. Jadi dalam makan itu pun ada banyak falsafahnya juga. Itu dia. Sebab dalam Jawa dia ada satu misalnya katalah kriteria. Kadang tu saya mendengar Ustaz Badli Shah dari Pahang kadang-kadang memberikan kataan ajaran wejangan Jawa situ ya. Tapi saya dapati pertama ialah istilah lelaki Jawa itu harus mempunyai 5 kriteria. Ada. Ya. Saya lupa dah tapi satu tu katanya jangan jadi apa ni maling, dia ada 5M. Mangan, maling, madat, madon, minum. 5. Itu dia. Artinya itu istilah yang supaya ditinggalkan yang negatif. Itu dia. Artinya katalah minum orang lelaki itu jangan sekali-sekali minum alkohol. Itu dia. Meninggalkan yang haram. Jadi yang haram itu ialah dari Islam. Madon, bila dah minum, dia kaitan dengan madon. Madon tu, maaf, betina ya, di situ. Di pelacuran di sini. Menarik. Lepas tu dikatakan maling. Jangan jadi maling. Maling pencuri. Pencuri juga ada makna. Ya, pencuri. Pencuri dari segi yang enggak nampak, ambil barang orang, atau pencuri dari segi mana? Penulisan. Itu ada juga pencuri. Plagiarism. Itu dia pencuri. Jadi banyak istilah di situ ya. Jadi main maksud itu ialah ya Allah, macam kasino tu apa kata ya, kasino tu istilah Melayu tu ialah apa istilahnya kalau kita judi Prof. Berjudi. Main tu berjudi, betul, berjudi. Itu dia. Jadi berjudi tu harus tinggalkan. Itu dia. Ini dia, ada 5 perkara itu. Dan wanita juga harus pegang pada 3M juga. Ada. Jadi kalau lelaki ada 5M, perempuan ada 3M. 3M perempuan itu ialah macak. Macak itu ialah berhias. Wanita itu harus pandai berhias diri, harus pandai berhias lingkungan. Berhias ini maksudnya keasrian, bukan kecantikan, keasrian, keselesaan, keserasian dengan orang lain. Itu dia. Bagaimana penampilan diri, itu semua ada tu. Ya, macak. Ya, lepas tu manak. Manak tu ialah melahirkan, boleh menjahirkan anak. Tapi kalau seorang itu mandul, dia boleh menjaga, membela anak orang. Itu dia. Jadi bagaimana kita tarbiyah, mendidik, itu dia. Ialah manak tadi, tarbiyah. Itu dia. Dan lagi satu ialah masak. Ya. Macak, manak, masak. Masak itu ialah bagaimana kita menyeimbangi makanan untuk keluarga yang ada gizi, yang ada misalnya ada gizi Melayu kita apa gizi ya? Ada zat Prof. Ada zat. Kadang-kadang saya susah juga nak cari Melayu ya. Sebab dah Jawa sangat kadang tu. Padahal di rumah jarang bicara Jawa. Sebab suami saya orang Banjar ya. Jadi tidak berbahasa Jawa ya. Jadi bahasa Melayu kita kadang-kadang bahasa lain. Ini dia bahasa. Kita harus tahu kedudukan wanita itu. Dan dalam Jawa sering dikatakan wanita. Itu dia wanita. Wanita itulah gabungan 2 perkataan. Wani ditoto. Wani itu berani. Ditoto itu diletakkan di mana saja wanita akan berani menghadapi tantangan. Kita lihat wanita ibu tunggal. Itu dia. Kita lihat bagaimana rumah dijaga oleh seorang suri rumah, ibu. Katakanlah kalau suami itu keluar rumah, bekerja di luar kota, 1 minggu misalnya, rumah tidak berantakan, rumah akan biasa, anak akan belajar. Tetapi kalau tinggalkan rumah 1 hari dengan suami bagaimana? Ini persoalan-persoalan timbul. Ini sebabnya kita wanita itu wani ditoto, wani to. Itu dia. Berani dia wanita. Itu wani, asal apa wanita? Itu wani ditoto, macam guru. Digugulan, ditiru. Itu dia. Ada gabungan-gabungan dan ada falsafahnya di situ. Itu dia. Ya, banyak sebenarnya. Saya ini melihit. Dia katanya melihit benda-benda yang lain. Falsafah hidup tu. Macam yang tanya tadi itu pada saya tentang ekonomi Melayu Jawa itu gunakan istilah mangan orang mangan kumpul. Itu boleh kita elaboratekan, boleh kita kaji secara mendalam. InsyaAllah. Ya. Ada yang lain? Ya. Di FB ada soalan daripada Puan Rusia. Dia bertanya bagaimana nak dapatkan buku-buku Prof? Di UKM ada jual, UKM. Sebab buku saya banyak terbit UKM. Satu lagi buku yang ini, ya, gitunya buku Jawa di Balik Tabir, terbitan UKM. Dan satu lagi, ini juga terbitan UKM.
Benang Sari Melayu Jawa, Provinsi UKM, dan lagi satu masyarakat Jawa ni di sini ialah terbitan Yayasan Warisan Johor yang ini, dan ada juga terbitan Yayasan Karyawan yang saya buat tentang falsafah Jawa Serat Centini ya. Ni Serat Centini, ni Serat Centini agak tebal ya. Ini tentang falsafah. Serat Centini agak falsafah Jawa yang agak mendalam, dan kami hanya kaji dari segi Islamnya saja sebab kami bertiga mengkaji teks ini, iaitu suami saya Dr. Ghazali Basri dan Bapak Singgih Wibisono, daripada teks Jawa yang bertulisan Jawa dan kami tulis dalam bentuk rumi dan terjemahkan dalam bahasa Melayu. Itu dia. Boleh dapatkan 3 tempat lah. Artinya Yayasan Warisan Johor, UKM dan Yayasan Karyawan. Dan kalau Dewan Bahasa, ada buku-buku saya tentang Panji. Panji itulah cerita Jawa tentang Raden Inu Kertapati dan Raden Galuh Chandra Kirana. Itu dia. Okay? Boleh dapatkan lah. Dan mungkin buku Jayam Boyang yang murah dah sebab terbit tahun 93-95 saudara. Murah dah, RM10 boleh dapat dah. Dan murah sekali situ. Okay? Baik, ada lagi? Ada lagi soalan daripada para peserta? Bukan selalu kita dapat berbicara dengan Dr. Noriah ya. So silakan jika ada soalan. Dah terus. Razak sekali lagi boleh ke? Boleh, silakan Razak. Kita kan aja ngobrol orang apa-apa gitu. Lebih ini ojo. Waktu ni masih akan. Monggo. Okey. Okey, Prof. Ada 2 perkara yang saya nak timbulkan. Yang pertama dari sudut pengayaan bahasa Melayu. Sejauh mana bahasa ataupun istilah Jawa itu meresap dan diterima sebagai aliran perdana dalam bahasa Melayu. Itu yang pertama. Yang keduanya saya sering juga mendapati orang-orang Jawa ni kan, dia memang jiwanya sangat lembut. Ya, tetapi kadang-kala rasa jiwa perhambaan itu amat ketara pada orang Jawa. Adakah pembentukan karakter yang sedemikian disebabkan oleh sistem feudalisme Jawa yang kuat dalam konteks struktur masyarakat Jawa itu sendiri, Prof? Ya, kadang-kadang kita nampak orang Jawa ni dia merendah diri sangat. Ya, merendah diri sangat. Ya. Tinggal dipijak kepala ya. Itulah. Kan? Kalau kita lihat dalam istiadat di Raja Jawa, bagaimana kalau rakyat biasa nak menghadap raja tu, dia mengensot untuk menghadap raja kan. Dia seolah raja tu macam, kalau dalam Hindu tu macam bayangan Tuhan lah. Jadi begitu. Itu persoalan saya lah, Prof. Tapi saya Razak ya, saya mencelah ya. Sebenarnya kat Melayu pun sama juga. Kita menggunakan debu pacal yang hina, sama juga istilahnya, betul kan? Sama. Katanya dalam Melayu juga ada. Tapi mengesot ni katanya, itu kita lihat dalam filem-filem Indonesia pun sebagai contoh. Dia memanggil tuan tu sebagai Ndoro, tuan ni dah mengesot. Tapi sekarang sudah tidak ada. Saya rasa agak yang feudal tu. Apa soalannya Razak yang pertama tadi, Razak? Yang pertama tadi? Dari segi bahasa. Bagaimana istilah-istilah Jawa meresap dalam aliran perdana bahasa Melayu. Okey. Ya, saya rasa banyak kan istilah Jawa dalam bahasa Melayu. Banyak, memang banyak sekali. Tapi bahasa kita perhatikannya, bahasa Indonesia, bahasa Melayu kita di tanah Melayu ini pun ialah sebenarnya bahasa Indonesia tu dasarnya bahasa Melayu. Dasar bahasa Melayu. Tetapi disebabkan ada pengaruh Jawa di situ, penuturnya Jawa yang begitu ramai, ada banyak pengaruh Jawa dalam bahasa Indonesia. Sebagai contoh lah ya, artinya ya, istilah rumai gede banget, ya rumahnya besar sekali. Itu Jawa, omai gede banget, rumahnya besar sekali. Kalau Melayu rumahnya sangat besar. Beza di mana letak di situ. Ini beza. Saya kata Dr. Jurani boleh bantu saya dalam segi bahasa linguistik di sini. Ya. Jadi ini dia. Dan
perkataan Jawa itu bila dimasukkan ke dalam bahasa Melayu itu sebagai pewarnaan satu yang indah pada saya. Sama lah bahasa Inggeris. Sering kalau satu yang nak mencantikkan, mengindahkan bahasa Inggeris itu gunakan bahasa Perancis. Misalnya bon voyage misalnya. Misalnya katalah au revoir misalnya, ataupun katakan à la carte, itu dia. Cuma bahasa Perancis. Dia tak gunakan bahasa Inggeris. Itu dia. Jadi sama juga di sekarang ini saya perhatikan dia orang menggunakan bahasa Jawa dengan tanpa disedari katanya bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Misal kata longko, dia kata oh begitu langka sekali. Langka. Sebenarnya langka tu longko. Bahasa Jawa longko, katanya jarang di situ. Misalnya, oh kuncu, adakah bahasa Cina atau Jawa? Pada saya, kata kuncu, konco. Konco, katanya teman, kawan. Jadi banyak. Tapi dengan menggunakan perkataan Jawa, kadang-kadang saya menggunakan perkataan Jawa sebab dia dapat menzahirkan satu yang benar saya maknakan. Katalah misalnya katakan kelam kabut. Kelam kabut tu saya rasa kita nampak lah. Tapi kalau gunakan semrawut, itu dia. Pada saya. Jadi saya nampak bagaimana kacau bilaunya itu. Bagaimana jaringan yang susah. Pada saya gunakan semrawut. Itu dia, dikatakan semrawut. Artinya begitu. Ini pada suatu saya orang Jawa. Jadi saya lebih suka perkataan Jawa begitu. Semrawut saya gunakan. Itu dia. Pembangunan mapan ke pembangunan mampan? Mapan. Itu Jawa kan? Mapan. Itu Jawa kan? Wis mapan turu. Artinya sudah mulai tidur lah. Sudahnya dah gini. So ambil bahasa Jawa juga. Mapan bukan mampan. Tak mempan lain mana. Mempan ada lain mana. Mapan lain mana. Itu dia. Jadi Jawa tu agak inilah pada saya lah agak. Sebab dia setiap perkataan tu ada makna. Dia tidak ada sembarangan pada saya. Perkataan segar tadi. Ada mana-mana falsafah. Guru ada falsafah dia. Segar ada falsafahnya. Jadi semuanya ada makna-makna yang boleh dipakai di situ. Ya. Itu dia. Yang kedua, mungkin kita sambung lagi nanti. Tentang lemah lembut Jawa. Sebab Jawa ini mementingkan emban rasa. Guyup. Dia menjaga keharmonian sebab dia sudah dijaga di sejak kecil bagaimana hablum minallah dan hablum minan nas. Artinya hubungan diri itu dengan Tuhan, diri itu dengan alam sekitar, dengan manusia, dengan alam dan dengan dirinya sendiri. Itu diajar dari kecil lagi. Dari kecil lagi sudah diajar. Jadi ini jadi bukannya jiwa hamba. Kalau hamba kita boleh merendah diri, Surah Razak boleh, tapi jangan sampai kita menghina diri. Itu lain maksud. Kalau menghina diri, saya pernah ada pengalaman ya. Artinya kalau seorang besar datang, dia ke depan. Kalau boleh, kalau mau copot atau membuka sepatu dia kasut dia pun dia nak buat juga. Itu sudah menghina diri pada saya. Ini berlaku dalam masyarakat kita. Kalau ada satu figura atau sosok yang datang yang berwibawa, yang gah, ada nama, title, dia akan ke depan. Tarik, kalau boleh bawa bagnya. Kalau boleh apa? Ya silakan ke depan. Itu sudah menghina diri kita. Pada saya lah. Ini pandangan saya peribadi. Saya melihat sendiri. Bagaimana sosok yang hebat datang, dia akan datang cuba. Itu menghina diri pada saya. Cium tangan lagi. Ya. Orang tua tapi cium tangan orang lebih muda. Tapi disebabkan orang muda itu adalah sosok yang disanjung. Sebagai ahli politik lah terutamanya. Salah. Terutama dalam ahli politik. Betul. Itu sebenarnya itu dah merendah diri, menghina diri, bukan merendah, menghina diri. Istilah harus kita hindarkan, menghina diri dengan merendah diri. Merendah kita tidak rugi merendah diri, kita hormatkan orang. Tapi kita jangan menghina diri. Itu sebab Dr. Syed Qadir pernah kata, bila masuk kandang kerbau menguak, tapi jangan jadi kerbau. Bila masuk kandang kambing mengembek, jangan jadi kambing. Saya banyak membaca buku Ustaz Syed Fadil, dia banyak mengajar saya lah. Itu dia. Itu macam tu. Jadi kita harus mengakar kepada budaya kita. Itu penting pada saya lah. Itu dia. Mungkin ini menjawab ya. Jadi hamba ini sudah ada sosok sejak kecil ya. Jadi kalau jauh itu, kalau dipanggil oleh ibu ayah, katakanlah nama Razak, dikatakan kulo. Tapi kalau di sini Nun kadang panggil misalnya, harus ada kelembutan. Ada istilah di sini dipanggil ojo menjujak. Pernah dengar tak? Dengar. Menjujak. Pernah dengar ya istilah ini? Ya, menjujak. Artinya jangan kurang ajar. Jauh ada. Ojo menjujak. Jadi wong je ojo menjujak. Itu dia.
Jadi bahasa Jawa di Sabak Bernam lah, itu dia. Saya diajar oleh nenek saya itu. Itu jangan kurang ajar. Biar kita belajar, itu dia. Biar kita belajar. Di dalam Jawa itu penuh dengan falsafah sebenarnya. Bagaimana menjadi wanita yang baik. Yang pentingnya jadi wong, itu istilahnya. Jadi wong, itu dia. Pada saya lah, itu dasar Jawa jadi wong. Tapi untuk menghina diri jangan sekali lah kalau boleh. Kalaupun sistem feudal itu ada baiknya, dia tahu kedudukan dari segi bahasa dengan ngoko, promo semua sekali, tapi dari segi kehidupan kalau boleh berpada-pada lah pada saya. Itu penghormatan perlu pada seorang, perlu. Tapi jangan sampailah, itu jangan sampai ke tahap yang Saudara Razak beritahu tadi lah, itu dia. Mudah-mudahan ya, Saudara Razak. Okey. Jelas Prof. Terima kasih banyak. Kita berbagilah apa yang ada, berbagi dan kita berbagi tentang ilmu, berbagi tentang apa yang kita ada. Okey, terima kasih banyak atas tunjangan pendapat ini. Itu menarik pada saya, lebih hidup pada saya. Okey, yang lain. Kalau Rose ada lagi, Rose? Ada lagi soalan daripada para kita masih punya banyak waktu je, sebab banyak waktu sebab kita bagi setengah jam lagi, masih ada waktu. Saya tak mau cakap panjang, saya lebih suka interaksi je gini. Itu dia, saya lebih suka berinteraksi, lebih macam Saudara Razak menanya tentang falsafah, tentang ada yang Saudara Sapu tadi menanya mangan, orang mangan kumpul. Menarik, ini falsafah Jawa sebenarnya yang kita boleh berbagi dan boleh kita gunakan bersama. Tentang tulisan itu, saya rasa kalau buat kelas, kita harus berdepan, tu dia, agak sukar. Ataupun kalau melalui video begini sebab COVID kan, jadi kita harus menyediakan papan dan kita boleh tulis begitu. Boleh. Saya suka sebab saya nak mengajar dan pelajar saya sekarang di FSKK dan Dr. Yusmilawati, dia membuat Jawa. PhD-nya Jawa. Jawa, PhD dia Jawa ya, dan master dia pun Jawa. Itu dia, Mujarabat Melayu dia buat salah saya lah. Boleh, kalau boleh nak ingin, dan di situ boleh kita bagaimana kita melacak sesuatu teks Jawa itu bagaimana. Sama saja dengan Melayu. Bagaimana mengkaji teks warisan, begitu juga dengan teks warisan Jawa. Yang penting harus tahu bahasa. Tanpa bahasa tak boleh buat apa-apa. Itu dia. Ya. Okey, Ros, lagi? Okey, buat masa ni ada lagi soalan daripada Silakan nak tanya, silakan. Ojo isin kilo. Ojo isin. Tak dengar suara. Tak dengar. Tak dengar suara. Boleh dekatkan sikit dengan mic? Ya. Okey, silakan. Mic, mungkin mic jauh. Tak dengar. Apa earphone tu? Mic earphone tu mungkin boleh on kan? Boleh. Tak dengar lah. Encik Nas kan? Tak boleh, dia tap dah, dia punya mute tu dah. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Ada? Tak ada, tak dengar. Tak Tak dengar dengar lah, saudara tak dengar. Sayang. Mungkin ada yang tak ditekan ke? Ada tak yang boleh betulkan? Okey, satu lagi sebelum itu ya. Bila saya diminta oleh saudara Ajit Cekub, pensyarah linguistik di FSKK dulu, tentang Kelantan dan Jawa, sebenarnya banyak persamaan. Itu satu untuk saudara Bazri ya. Perkataan Kelantan banyak yang sama macam Jawa seperti geger. Geger tu Rio Kendah, geger. Dan Kelantan pun ada perkataan geger. Saudara Bazri ada tak situ Bazri? Tak ada. Tak ada. Sebenarnya dia Kelantan, saya tahu dia Kelantan ya. Jadi perkataan tu banyak perkataan. Dan nasi, makanan Kelantan tu pun nasi tumpeng, ada nasi tumpeng. Dia kata nasi Jawa tumpeng, itu dia. Dia kata tumpeng. Jadi banyak persamaan saya lihat wanita di market misalnya sama dengan senario budaya di Jawa. Itu saya perhatikan banyak persamaan dari situ. Dan makannya agak manis. Kalau Jogja itu manis dengan gudeg misalnya. Ini banyak persamaan tu dia. Ya saudara, tak ada suara ya? Sian ni tadi. Boleh tuliskan atau bagaimana? Boleh bacakan? Tulis pada chat misalnya? Boleh?
Tak ada. Oh, tak ada. Yang lain ada? Itu dia. Tak, sebenarnya secara Ros, di Atma tu koleksi manuskrip. Ada yang manuskrip Jawa tak? Di perpustakaan, dekat pusat manuskrip tidak ada, Prof. Dekat PTSL ada. Di PTSL ada. Sebab sebuah waktu dulu saya pernah membantu memberi makna ya, mentranslasi beberapa teks judul waktu zaman atau era Puan Rogayah. Puan Rogayah dia pernah menjadi pengarah, artinya ketua pustakaan di Atma, dan banyaklah saya bantu di situ, dan saya serahkan juga banyak macamnya majalah-majalah Makassari, penyebar semangat dalam bahasa Jawa. Itu dia. Di Patma ada, Prof. Maksud saya di pusat pendidikan manuskrip tak ada, tapi di perpustakaan ada, dan di PTSL ada juga manuskrip Jawa. Di dalam tulisan Jawa, Ono Coroko, ya. Yes. Dalam tulisan Jawi ada? Dalam tulisan Jawi, buat masa ni saya tak jumpa lagi, Prof. Dia ada manuskrip Riau tapi bukan dalam bahasa Jawi lah. Bahasa Melayu tahu, Riau tu Melayu. Tapi yang Jawa ni kadang ada kitab Jawa kuning. Selalunya katakanlah tulisan Bismillahirrahmanirrahim, dia bahasa Jawa tu selanting. Asmanipun ingkang Gusti Allah dia gitu di bawah nama tu ada. Itu kitab-kitab yang saya lihat Datuk saya punya lah tu dia kan. Dan saya masih saya serahkan kepada UPM itu banyakkan ya. Ada sudah ya. Di perpustakaan Institut Alam dan Tamadun Melayu ada, tapi yang hari tu saya akses di perpustakaan Tun Sri Lanang ada yang dalam tulisan aksara Jawa. Beberapa. Okey. Bolehlah kita berbantu nanti kalau boleh. Kalau betul serius mengkaji teks ini, kita boleh buat filologi dan untuk Melayu, Jawi pun sama dan Jawa pun sama. Sebab macam teks yang ini, Serat Centini ini bahasa Jawa, tulisan Jawa. Ini dia yang kami lakukan. Dan misal Jayong Boyo itu tulisan Ono Coroko Jawa betul-betul ini. Dan yang macam yang baru yang akan terbit oleh Yayasan Karawan tu Sarus Salikin itu tulisan Jawi dalam bahasa Melayu dan banyak bahasa Arab di situ. Ya, itu dia. Ya, silakan. Maaflah tadi kesian, tadi tak suara tak ada, kesian ya. Bagaimana itu? Tak ada suara. Itu macam mana? Tulis ada. Tulis di bahagian chat mungkin Cik Nas. Bahagian chat boleh saya jawab. Bahagian chat. Tak ada. Boleh teka. Macam mana? Apa salahnya? Ataupun pihak admin boleh bantu tak di situ? Tak boleh ni. Sebab mikrofon saudara Nas ni telah di-on-kan ataupun belum? Cuba on-kan. Sikit. Kesian dia. Dah on. Tapi sebab pakai earphone kan, saudara pakai earphone. Cabutkanlah. Bukakan macam mana? Atau pakai yang itu tak payah pakai earphone. Pakai earphone dan pakai yang biasa saja. Ada? Sudah tak dengar juga. Dengar juga. Tak apalah, nanti saudara boleh berhubungan secara personal dengan saya, secara peribadi. Boleh tu ini baik ya. Mungkin ada gangguan di sana. Mungkin di mana tu agaknya ya. Tapi sayangnya banyak yang tanya Junaini yang banyak membantu bertanya, bagus. Yang lain tu Ros tak mau tanya yang lain ya. Sebab punya waktu lagi saya rasa ada berapa minit lagi ni. Sebab saya rasa Prof, kita ada ramai pelajar generasi baru di sini. Generasi pelajar latihan dinasti tahun akhir. Jadi saya rasa mereka memang menunggu input lah daripada Prof. Tapi jika ada soalan memang kita alu-alukan para pelajar. Saya nak bertanya, kalau saya nak bercerita tentang Jawa banyak ya. Banyak saya buat tentang masyarakat, tentang Jawa tu, tentang dari teksnya, dan saya buat tentang falsafah kehidupannya juga. Banyak saya buat, terutama dalam yang ini ya. Dalam ini ialah kompilasi paper saya, kertas kerja saya tentang kesusastraan, tentang aksara Jawa dengan kehidupan Jawa, semua ada di sini ya. Itu dia. Misalnya saya bacakan sebagai contoh ya. Pernah Linus Reddy menuliskan, law orang Jawa itu kalau ditaling dan ditarung, kalau dipepet dan dilelet, dan dicakra, kalau diwiknyan dan dipengkal, dia akan berbunyi, dia akan hidup. Tapi kalau dia dipangku, dia akan mati kutu loh. Itu dia. Ini menarik. Itu tentang falsafah hidup manusia. Seorang wanita misalnya ingin mencuri hati seorang lelaki misalnya dengan kelembutan.
orang lelaki tu apa kelemahannya. Sebab dalam cerita Jawa misalnya, kita Melayu pun sama. Kalau cerita Jawa dalam cerita misalnya bagaimana kekuatan seorang itu dapat dihilangkan, dapat dikalahkan. Katanya, oh harus dibunuh ataupun ditikam di bahagian pelipis penjari kening. Artinya itu kelemahan. Kelemahan diri sosok atau sosok seorang. Kalau pada raja, dulu ya, cerita lama. Tapi dalam sekarang ini pun untuk mencari, cuba tengok tu situ ya, coba bacakan cuba. Dan sekarang ini pun untuk menjatuhkan lawan, kita mencari kelemahan seorang itu. Itu dia. Biasa. Prof, ada soalan di FB yang saya baru terima. Dua soalan. Yang pertama, Encik Ed Mak Rasul bertanya, saya perasan, Encik Mak Rasul bertanya, saya perasan ada persamaan kiraan 1, 2, 3 antara bahasa Maori dengan Jawa. Macam mana tu Prof? Cuma ejaannya agak berbeza katanya. Okey. Kiraan ya, itu dia. Ini yang boleh menarik, boleh menambah lagi ya, kiraan. Kalau Jawa, katalah kita kira 10 ya. Kalau Melayu 10 ni, kalau Jawa kita yang biasa, yang kita yang ngoko yang biasa. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, walu, songo, 10. Itu dia. Itu ya. Tapi kalau yang kromo, yang halus, setunggal, kali, 3. Sama Melayu kan? Sekawan, gangsal, 6, pitu, walu, songo, sakdo, so. Artinya 10. Dan lagi satu jangan kita lupa Ros. Artinya Melayu ni bila kata oh malam 7 likur. Perkataan likur itu ialah Jawa. Likur tu Jawa. Ya, artinya 27. 7 likur. Sebab ejaan bilangan Jawa itu bila sampai ke 20, ya kalih dosa 20, artinya 21 dia tak gunakan oh kalih dosa siji. Tidak. Digunakan saklikur. Perkataan likur tu. Tanpa kita sedari, Melayu gunakan likur. Saklikur, rong likur. Itu dia. Ini yang lagi satu nak terangkan ialah Jawa tu dia bila menyebut katalah perkataan pintar saya sebutkan tadi, pintar Melayu jarang menekankan pintar. Itu dia. Tapi Jawa pintar. Itu dia. Ada getar, ada i pepet. I pepet tu yang bunyi jenayah ini mungkin boleh linguistik ya di situ. Jadi i pepet. Melayu dah besar. R tak bunyi besar tu dia. Tapi Jawa besar sekali. Dia rasa intonasi tu, rasa kekuatan tu ada. Besar sekali. Itu dia. R tu harus getar. Itu dia. Misalnya labial, menggebu-gebu misalnya tu. Itu dia agak berbeza Jawa ni. Dia harus ditekankan bunyi itu. Itu sebabnya orang Jawa tu kalau bercakap, kadang-kadang tu ada bahasa Inggeris. Sekarang sudah diorang boleh bercakap Inggeris baik. Mula-mula dulu ya. Ladies and gentlemen. Itu dia. Ada Jawa tu bunyi. Ni sebagai lelucon ya. Itu sebabnya di kampung saya dulu ni orang Jawa banyak. Kalau orang Banjar tu, orang imam Jawa dia tak nak. Sebab orang Jawa bacaan ni tak, dia kata tak betul. Orang Banjar tu. Sebab Jawa ni, dia sebut Rabbil Alamin tu Rabbil Alamin. Tu jadi lain. Ini sering saya jadikan joke bila saya mengajar di UKM dulu. Rabbil Alamin. Ba tu pun harus sebut. Rabbil Alamin. Ain jadi nga. Tu dia. Tetapi bila teks dalam tulisan Jawi ni, nga tu menjadi satu yang boleh satukan satu yang agak terang ya. Banyak pengaruh Jawa di situ. Banyak. Itu dia. Saya perhatikan dalam teks-teks Melayu itu ada di situ. Dan saya pernah baca buku Dr. Amin Sweeney pun, dia ada menuliskan tentang bagaimana pengaruh nga dalam bahasa Melayu. Itu menarik sebenarnya situ. Okey, ya. Baik, apa lagi? Soalan kedua, Prof. Daripada Puan Nursiah lagi, tadi dia dah tanya yang pertama, ni yang kedua. Beliau bertanya, ada berapa bahasa Jawa ada berapa sebenarnya? Contohnya Jawa Ponorogo, adakah ia berbeza kerana dari daerah berbeza? Sebenarnya bahasa Jawa tu satu saja. Artinya yang saya sebutkan tadi tingkatan-tingkatan. Berbeza tu ialah dari wilayah asal mereka. Macam kita lah Melayu, orang Penang cakap lain. Betul kan? Awaknya. Itu dia. Orang Kedah, hang nak pergi mana?
Itu dia, lain. Orang Kelantan, mu gimana? Mu gimana? Jadi lain, itu daerah. Tapi asalnya bahasa tu bahasa dasar ialah Jawa. Berarti kalau Jawa, macam saya sebutkan tadi, kalau Jawa yang betul-betul Jawa yang fundamental, Jawa yang betul-betul yang diterima ialah bahasa bentuk Solo dan Jogja. Tapi yang lain tu ikut daerah masing-masing. Kalau di Malaysia ni ada yang datang dari Ponorogo, bunyinya agak lain. Yang datang dari Sabak Bernam ke Sabak Bernam tu dari Kebumen, dari Gombong. Jadi banyak ngapak-ngapak. Jawa. Ya orang apa-apa, ya orang apa-apa gitu. Itu dia. Tapi Jawa, jenengmu siapa? Kalau kata nama Jawa, katalah, jenengmu siapa? Nama kamu siapa? Jenengmu siapa? Jadi kalau yang dari Kebumen, jenengmu siapa? Siapa? Jenengmu siapa? Dia guna A di situ. Ini menarik ya, itu dia. Jadi ejaan dalam Jawa tu, bahasa tu ialah wilayah. Jawa satu. Macam bahasa Melayu, satu bahasa dasarnya. Tapi sebabkan daerah tempat mereka datang, itu yang berbeza. Itu macam Melayu jugalah, itu dia. Ya. Okay. Soalan Cik Nas tadi yang ada masalah mikrofon tadi. Alah, kesiannya. Ingin tanyakan tentang penggunaan perkataan Gusti. Perkataan Gusti tadi saya dengar Prof kaitkan dengan ketuhanan dan Allah. Adakah itu juga berkaitan maknanya bila digunakan dalam nama seseorang? Sebab nama Indonesia atau Jawa ada yang guna Gusti. Kalau boleh contohkan satu, sebab memang dalam Jawa memang digunakan Gusti Allah. Gusti Allah satu yang nama yang memang agak yang sesuai untuk ketuhanan. Tapi nama Gusti ni kemungkinan sekali nama tu ada juga, mungkin ini nama dari orang Bali saya kira. Kalau Gusti tu orang Bali. Betul tak? Orang Bali tu aja. Cuba. Betul, Prof. Orang Gusti, orang Bali menggunakan Gusti. Ida Bagus. Ida Bagus, misalnya ada Gusti apa, itu orang Bali selalunya gitu. Ya, betul. Adakah orang yang gunakan nama ni keturunan diraja, Prof? Atau bangsawan? Ya, selalunya gitu. Selalunya kalau Ida Bagus, kalau Junani saya kira orang, kalau keturunan raja-raja di Bali menggunakan istilah gini pada saya. Itu dia. Itu pada saya lah. Teman saya ada yang Ida Bagus semua sekali ni. Sebab Bali pula lain. Anak tengah nama apa, anak Nyoman, ada apa nama itu. Semua ada tu istilah-istilah. Jawa tidak ada untuk panggilan katanya Along, Pak Bangah, tak ada Jawa. Jawa selalu gunakan, kita gunakan katalah kalau paman, itunya sebelah yang muda daripada mak atau bapa kita paman. Pak Cik atau Pak Lek. Pak Lek tu gabungan dua perkataan Bapak Cilik. Itu dia Bapak Cilik. Kalau yang besar Pak D, katanya Bapak Gede. Tapi kalau di sini diorang tak pakai tu. Di Malaysia ni mereka gunakan Wak. Orang tua dia panggil Wak. Wak. Kalau orang di Wak. Itu dia. Wak tu maksudnya panggilan penghormatan untuk orang lebih tua daripada mak atau bapa dia. Itu dia Wak. Paman. Itu dia. Paman lebih muda. Bibi. Perempuan. Bibi. Itu dia. Pada kami di sini, kalau bibi itu ialah mak saudara semua. Bik apa? Bik Neng, Bik Mai. Gitu kan nama dia. Bik gitu. Tapi tidak ada lah macam nama Pak Ngah, Pak Cak semua tak ada pada saya. Ada tak Junani kalau saudara belajar di Surabaya kan? Jadi ada tak digunakan tu? Dalam bahasa Jawa memang tidak ada panggilan. Memang tak ada panggilan. Saya tahu tak ada. Saya tahu tak ada. Saya namakan Bik, Pak D, Pak Lek itu sekali. Mbah, itu dia. Itu biasa pada Jawa tu dia. Tidak macam Melayu ya, itu agak beza sedikit. Okey. Jadi Gusti saya rasa lebih kait pada Bali lah pada saya itu ya. Jarang orang Jawa nama. Tapi Jawa tu nama tu menarik lah nama Jawa. Nama-nama kampungan orang panggil. Dan sekarang orang tak mau nama kampungan. Ya, nama kampungan misalnya nama seperti katalah Suparman itu Jawa, itu nama Subroto. Tak ada orang tak. Dia orang gunakan. Sekarang nama-namanya agak, kalau lahir bulan Agustus ditulis Agustania. Oktober, Octavia. Betul kan Juna ini? Betul, Prof. Ini untuk mencanggihkan nama. Tapi kita belum sampai ke situ lagi lah. Mungkin kalau anak ada nama lahir bulan September tak tahu nama pula. Bukan? Itu dia. Jadi ini menarik sebenarnya lah untuk dikaji. Kalau untuk buat kajian Jawa, saya rasa banyak perkara yang belum dilacak. Kalau teks sendiri pada saya, di Perpustakaan Nasional Jakarta masih banyak yang belum dikaji. Dan selama ini saya ke Perpustakaan Negara Jakarta, yang perpustakaan barunya amat
indah, amat cantik, dan di situ banyak teks Melayu juga. Dan saya dapat Sarus Salikin dari Perpustakaan Negara Indonesia, dan lagi saya dah dapat tentang hikayat Zulkarnain pun saya dapat daripada Cianjur. Itu kan di Perpustakaan Nasional Jakarta. Perpustakaan Nasional Jakarta. Menariklah. Jadi siapa yang muda, Dr. Rose Yunaini dah ingin melacak ya atau untuk mengkaji teks Jawa, teks Melayu, masih banyak. Di Malaysia juga ada Perpustakaan Negara ya, dan saya ada mesyuarat dengan mereka dan boleh kita buat. Dan cubalah jinak-jinakkan generasi muda ya, cuba mendalami dalam teks warisan kita. Sebab kami dah hujung-hujung ni dah tinggal saya rasa. Yang lain semua dah pergi banyak dah. Saya bila kajian tu Prof, saya kena belajar masuk kelas Jawa dulu. Masuk kelas bahasa Jawa dulu. Kita buat kelas. Saya dengan Dr. Junaidi dengan Junaidi boleh duduk, kita buat modul Junaidi. Boleh? Boleh Prof, dengan senang hati. Kita modul Junaidi yang ada mengajar di Taipei atau di Taipei itu kita boleh gunakan untuk Jawa, boleh. Ini yang saya lakukan waktu dia meminta saya membuat satu modul di universiti di Batu Pahat. Apa nama dia? Di Batu Pahat. UTM. UTHM. Dia di Batu Pahat tu. Sebab waktu itu dia punya VC-nya Mak Nur Dalimin. Jadi saya diminta dan saya beri ceramah pada ketua kampung situ bahasa Jawa, saya guna bahasa Jawa, dan dia minta ada kelas bahasa Jawa dan minta saya sambung mengajar sebagai apa. Saya kata saya tak mau bekerja lagi, dan saya kata cubalah saya siapkan, saya bantu, tapi yang mengajar biarlah pelajar ataupun siapa yang boleh mengajar. Dia punya dapat pelajar buat PhD, pelajar Jawa, dia yang mengajar. Alhamdulillah, itu dia. Saya tak mau bekerja, saya kata nak pergi office tak begitu ni, tak boleh lah. Sudah cukup. Ada satu soalan akhir saya kira. Okey, tadi apa? Okey. Pertanyaan daripada Puan Siti Nur Suhaila Samsudin. Okey. Beliau bertanyakan tentang sejauh mana perubahan atau perbezaan bahasa Jawa di Jawa Indonesia berbanding bahasa Jawa di Malaysia dari segi perkembangan semantiknya. Makna ya, semantik makna ya. Itu dia, okey. Itu dia. Ni orang linguistik nampak ni. Okey. Baik, semantik, fonetik ya. Saya tahu di situ ya. Itu dia. Baiklah ya, sebenarnya gini ya. Bahasa Jawa tu sebab bahasa yang hidup dia sering berubah. Itu dia, sering berubah. Mendapat selalunya ialah imbuhan ataupun ialah yang diberi ataupun macam Melayu juga lah sekarang ini. Banyak perkataan-perkataan Melayu yang kadang saya sendiri pun tak faham. Terutama serang selanga. Betul tak? Yang orang anak muda kadang pakai. Saya sendiri pun kurang mengerti sebab kita menggunakan yang masih tipa yang agak standard begitu kan. Baik. Jadi bahasa Jawa, kalau di Jawa betul, di Jawa, kita lihat kedudukan mereka. Di mana? Itu dia. Kalau di Solo, Jogja, perhatikan mereka menggunakan, boleh katakan bahasa Jawa Bukish. Artinya bahasa-bahasa. Baru ini saya mengikuti satu wacana dan satu webinar dengan Keraton dan menggunakan bahasa Indonesia. Tapi teks itu ialah teks Jawa. Jadi memang cara atur sebutan memang Jawa betul. Itu dia. Tapi bila mereka sampai di sini, ya, kedatangan Jawa, harap baca buku Kazin ya, buku Dr. Kazin arwah dah meninggal dah, tentang kedatangan masyarakat Jawa ke Selangor. Kau dapat buku tu cuba baca. Itu dia. Dia datang kerana apa? Jadi akan timbul dalam tulisan itu nanti akan timbul perkataan minggat ataupun goyong. Itu dia. Ya, minggat, itu yang lari. Ada di sana. Boyong, pindah. Itu akan timbul istilah-istilah seperti ini. Itu dia. Kalau Melayu ni Prof, Melayu. Melayu tu lari. Melayu, ya. Melayu tu lari. Bukan sama makna dengan minggat dah. Lain. Minggat, maksud minggat artinya lari dari sesuatu perkara atau satu yang dah berlaku di sana, dia patah hati ke ataupun dia melakukan sesuatu yang agak kurang baik, dia minggat, dia lari, melarikan diri, dia minggat. Kalau boyong, dia pindah semua sekali, anak beranak. Jadi banyakkan orang Jawa yang datang di sini ada dua faktor. Minggat, boyong
ataupun daya penarik di sini dan daya penolak di sana. Itu ada. Dan dalam buku ini sudah saya paparkan, saya tuliskan ya. Dalam buku yang Masyarakat Keturunan Jawa Johor ni ada. Saya tuliskan itu. Apa yang menyebabkan mereka datang? Mengapa mereka harus melarikan diri dari Jawa? Itu semua ada. Dan istilah yang saya pegang juga pada orang Jawa ini, ke mana mereka pergi, mereka harus kumpul. Mangan orang mangan kumpul. Itu dia. Itu sebab kita lihat dengan pekerja-pekerja TKI, ketika tenaga kerja Indonesia ini, mereka akan cuba kelompok dengan orang mereka saja. Mereka tidak berbaur dengan masyarakat setempat. Kita lihat di situ. Ini istilah-istilah. Kita harus faham mengapa mereka begitu. Itu dia. Dan mengapa mereka ada perkutut, artinya burung-burung dalam sangkar tu apa. Ini satu, ada makna. Dalam Jawa tu ada makna sebenarnya. Jawa yang berhasil ya, harus ada tu apa, harus ada wisma. Wisma artinya rumah. Itu Jawa yang berhasil. Ya, mesti ada istri dia yang mendorong tentang kejayaan suami. Mesti ada turunggo tu artinya ada membawa, artinya kenderaan. Kalau dulu kuda sebagai contoh, sekarang kereta misalnya. Lepas tu perkutut. Perkutut ialah hobi atau minat. Jadi banyak dalam Jawa tu ada istilah-istilah khusus. Dan banyak saya uraikan dalam buku saya tu ini. Ada. Boleh kalau ingin, dan mungkin kita boleh buat satu aspek lain tentang konsep-konsep Jawa. Itu boleh di situ ya. Jadi dalam hal ini, makna semantik itu kadang-kadang tak berubah. Ya, misalnya katakanlah, saya membuat kajian di Selangor juga. Saya tanya gunakan anak piro misalnya. Anak sekolah darjah piro, saya kata gitu. Kelas piro. Dia kata dia campur Melayu. Oh, anakku kelas 1 dia kata. Dia tak gunakan siji, setunggal, tidak. Itu dia. Dia gunakan campur Melayu. Dan orang Jawa sekarang tak tahu pun belacan tu apa, tak tahu dia. Belacan Jawa kata terasi. Terasi. Tuku apa? Tuku belacan, itu dia. Tak tahu terasi, tak ada. Gula, dia tak tahu. Gendis, tak tahu dia. Jadi dia banyak campur dengan senario setempat. Itu dia. Banyak. Ya, anakmu piro? Ya, 9, anakmu. Itu dia, menariklah. Dalam Jawa itu dia, kalau menanya pada orang kedua pun, ya, saya kata Junani mungkin tahu, Junani tanya misalnya, Bapak Endi, Bapak itu Bapak perkataan itu ialah ikutkan Melayu. Dan yang ketiga, bapaknya. Tapi Jawa maksudnya bapak kamu. Bapak Endi, bapaknya mana? Oh, bapak lagi turu, lagi sari, itu dia. Dan Jawa ni, dia tak boleh gunakan bapaknya atau bapak lagi turu, tak boleh. Dia mesti hormat bapak tu dengan istilah, dengan kata bapak lagi sare. Itu dia, perkataan sare. Itu dia, penghormatan kepada ayah. Dia tak boleh kata turu. Turu tu tidur. Kepada kita, Arab turu, boleh. Tapi kalau ayah, sare. Itu berbeza tu, penghormatan tu. Ini menarik sebenarnya. Penghormatan diletakkan pada tempatnya. Itu dia. Ini satu yang harus kita belajar. Penghormatan letak pada tempatnya. Jadi tak boleh sembrono, berkata orang Jawa. Perkataan sembrono. Pernah dengar ya? Sembrono. Itu dia. Itu biasa. Sembrono. Artinya tidak beradab lah. Sembrono. Itu dia. Tak tahu mana pangkal pada ini ya. Jadi semantik ini, perkataan yang saya tahu tentang kalau bahasa Indonesia tu banyak. Dan sudah dibukukan oleh Pusat Melayu di Jogja ya. Misal katakanlah perkataan pusing-pusing. Kalau kita kata pusing-pusing, kita kalau di Jawa dipanggil putar. Itu dia. Lain. Ya. Itu yang harus kita tahu bila menggunakan, Pak, pusing-pusing Pak. Dia orang pusing tu pening kepala lah. Itu dia. Jadi harus tahu penggunaan tu macam mana. Itu dia. Ini menarik sebenarnya. Bila salah cakap, salah makna sekarang. Itu dia. Ya, sama juga perkataan batok, batuk lain. Itu dia. Batok, tempurung. Itu sebab yang istilah katakan melepaskan batuk di tangga. Bukannya batuk. Batok sebenarnya melepaskan tempurung di tempatnya. Di tepi tangga lah. Orang Melayu tak pakai kasut dulu. Basuh kaki di tangga. Jadi meletakkan tempurung di tempatnya. Itu maksud di situ.
Tapi banyak yang berubah. Yang harus kita tahu dari segi dia punya etimologinya, asal usul kata itu penting pada saya. Ini dia. Dan ia boleh membantulah pada saya untuk membuat satu kajian kalau sebuah teks tu. Jadi bahasa harus kental, harus faham. Kalau enggak bisa ya enggak bisa gitu ya. Kalau kurang tu agak susah lah sikit. Itu dia. Okey, dah terus ya. Saya rasa menjawab semantik tu sangat banyak maklumat yang Prof kongsikan. Saya harap saudara yang bertanya tadi puas hati ya dengan soalan dengan jawapan atau penerangan daripada Prof tadi. Baik. Ini sebenarnya Ros, sebenarnya banyak benda. Bayangkan Ros, satu buku ni kan nak keluarkan mana boleh Ros. Banyak cerita tentang wanita Jawa bolehkan satu bab. Lelaki Jawa satu bab. Kehidupan Jawa satu bab. Makanan Jawa satu bab. Jadi boleh. Saya cuma masuk kelas Prof, keluar tu memang confirm Jawa dah lah. Keluar nanti tu memang betul-betul dah sudah Jawa. Mudah-mudahan. Artinya Jawa sebenarnya harus kita pandai menjaga keserasian. Menjaga maksudnya kesenjangan ataupun menjaga keharmonian. Itu Jawa. Kalau kita masih juga agak egois, masih juga rasa banggakan diri, itu bukan Jawa lah. Itu bukan Jawa. Dia harus pandai merendah diri. Tapi tidak menghina diri ya, tidak. Pandai merendah diri. Seperti ular menyusur akar, tidak akan hilang bisanya. Saya gunakan pepatah Melayu ya. Okey, setakat itu ya Dr. Rose, maaf. Dan saya mohon maaf kalau ada salah, terkasar bahasa, terkasar, mereka terkeseliur raga saya ke misalnya, mohon maaf, nyuwun sewu, nyuwun pangapunten kata Jawa. Pangapunten. Jenani tahu dah ni, pangapunten. Nyuwun sewu. Itu dia. Terima kasih banyak. Itu dia. Dan insya-Allah kita jumpa dalam kelas. Saya akan ajar satu persatu. Itu dia tentang bahasa Jawa, bagaimana greeting dalam Jawa, nombor-nombor Jawa, warna-warna Jawa. Itu dia semua. Insya-Allah. Kalau diizinkan Allah. InsyaAllah. Terima kasih Dr. Noria atas perkongsian yang saya rasa sangat banyak syarat dengan maklumat. Saya tak berani nak mencelah sebab bahasa Jawa saya sangat kosong insyaAllah. Okey, sebelum kita mengakhiri sesi kita pada pagi ini, minta semua buka kamera untuk kita ambil gambar kenang-kenangan bersama Prof. Okay, terima kasih semua. InsyaAllah jumpa lagi dan nantikan siri wacana Atma seterusnya. Terima kasih banyak. Matur nuwun ya, istilahnya matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Okey, kita tutup sesi ilmu kita dengan surah Wal-As dan tasbih kifarah. Terima kasih, jumpa lagi insya-Allah. Okey, jumpa lagi.